Stadion Rincon. E bala ta bai sigui drai di links, rechts, dilanti i patras den stadion. Antonio Trinidad Selekshon di Boneiru, viktoria! Ata e bala ta den gol! Junior Rangers ta explora. Mi a primintí ku lo mi splika mas di global warming. Bo a bisa ku hende ta produsí di mas karbon dioksida, CO2, i ku esaki ta tapa mundu manera un deken i ta wanta kalor paden. Sí, e konsekuensia ta ku temperatura di mundu ta kuminsá subi. E kos ei sientífikonan ta yama greenhouse effect i ta kousa global warming. Global warming ta nifiká keintamentu mundial. Splika mas! E palabra greenhouse ta sona manera lugá pa planta mata ku kos. Wak, bo mes a bisa wor ei ku hende ta produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskanan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. E shonnan tur, bon tardi, bon tardi. Nos ta den nos programa di deporte awe, manera semper di djaluna pa djabièrnè pa trese bo e notisianan di deporte ku ta hasi furor durante di siman. Awe ta djarason, Boris. Dia di kompa raton ta sinta den balkon ta laba su kason p'e haña djarason. Ambo para ketu shona. Ricky, awe nos ta bai ranka sali ku ora bai inskribí pa e boto. Nos a manda di nos nan kaba den nos papelnan den kaba pa nos boto. Bai inskribí awe pa partisipá den microboat ku tur e partinan ku tin ei pa loke ta trata regata. Awe tardi tambe tin kare di pia shonnan. Bai disfruta di kare di pia. Nos ke kuminsá nos ke manda un saludo pa nos amiga stimá ku mi stima masha hopi mes ku ta Erika Mercera. Saludo pa Erika Mercera. Anto tambe nos ke felisitá Ge Gelo no ta Gelo Gelo di parti di su wela Erika i tambe tata, mama i rumannan Jaida Jeida. Tur tanta i tionan ta manda felisitashon pa Gelo awe ku ta di fiesta. Kòrda Erika manda salu ku bolo tanchi awelanan. Abo ta wela o ta abo tin ku manda un koi bebe. Bo mand'é riba mi kuenta si si bon por bo ta gewoon manda bo ta stòrte riba mi kuenta. Mi mes ta hasi uso di dje aki ratu nei na kalke un di e e establesimentunan ku tin i nan nos ta dal un koi bebe, limonada, un juice, bo mes sa, un pasapalu ku ku nan. Erika, bo mes sa, mi sa ku bo ta skucha. E account, e account ta habrí kaba, ke bo por storte, ami ku Boris ta bai dal un koi bebe, nos ta pasa buska Feliciano, anto nos tur ta bai bebe un kos di nietu di Erika awe ku ta di fiesta. Shownan, awe e programa aki ta bai ta interesante, keda pendiente, warda un ratu Boris, ainda no, ainda no, no pone riba pantaya ainda, no pone riba pantaya, warda un ratu, laga nos bisa tur hende djis esaki so. Prepará bo preguntanan. Bosan ta kla pa hasi mil i un pregunta? Hasi pregunta so ami no ta bai hasi pregunta. Mi ta bai kòmbersá so. Si pensa bon si ke bo ta bai puntra si. Paso e manera ki semper ta bon dokumentá. Ke men di laga nos wak. Nos a haña un informashon, nos ta bai kompartí el ku bosnan tambe. E ta trata di un hóben, esaki ta den e parti di biliard no. Nos e ta e ta lo siguiente, kos grandi esaki ta. Nos ta papia ki nada, mi bisti mi bril pa mi mira bon pa mi no pena ki no rabia ku mi. Paso un saludo pa Aron Martes, Aron Martes den gran forma. Aron ta masha kontentu mes tambe un pabien na Aron Marte pasobra Gui Gai koe mi gai? Guiaron Guiaron Martes. E gai ku ta un briliar kampion asin ku sa representá Boneiru den eksterior, Gil i ta yui Aron Martes, el a debutá den e bon den Eredivisie. Abo den e Eredivisie nan ta kere ku ta futbòl, pero no, nos ta papia den Eredivisie di biliard aya na Hulanda. Ke men di keda Ya bo san sa, na Hulanda mi tin Eredivisie. Tabata djadumingu ocho di oktober ku Geirion, Giron, mi por bisa e nomber, Marte, pero kon tal e yu di Iron ku ta un biliar bon asina, ta debuta pa su ekipo di de Den Haag, no mi bisa Den Haag, sin 51 den Eredivisie. di biliard aya na Hulanda. E ekipo ta forma formá pa biliaristanan konosí tantu na Hulanda komo mundialmente. E ekipo di De Haag, Den Haag, 51 ta konsistí di Niels Feijen, Alex Lely, Jan van Lierop, Mitchell Kneuver, Lars Kukherm, Gielron Martes, Ta tur e nombernan ta ta dificil pa bo bisa. E mente ta ta belerista nan tur ta. Ronald van Andrichem, kapitan. Giron a debuta ku super bon pia kaminda e ta sali gana su prome dos weganan ku skor di nuebe pa tres i nuebe pa sinku. Ta kai vensi na su di tres wega ku skor di pèrtá di shete pa seis. Den wega di duo el a tira hunt u ku e kapitan Ronald van Adrichem. Huntu ku e kapitan Ronald van Adrichem i nan ta gana ku skor di 6-3. E siguiente kompromiso lo ta dia sinku di novèmber di e aña aki i Guieron Martes tabata tin un karera eksistoso komo hubenil pa biliard bonoriano kaminda el a sa di konkistá diferente medaya di Weganan Panamerikano i tambe a titulá kampion. Panamericano Hubenil di bola ocho y a participa na tres Mundial di bola nuebe hubenil caminda cu el a sa di keda number sinku di mundu. Gideon Martes a bay studia na Hulanda na 2018 y a dedica tur tempo na su studio cu a cu el a termina cu exito. Na november binti binti dos el a bay dedica full bek na e deporte cu tanto e ta stima y eynan e doño di Den Haag, Den Haag, 51 Staf Verharen su bista a kai riba dje mirando e talento i pashon ku e hóben tabata desplegá riba mesa di biliard. E a mira kon el a keda krese den tur su torneonan di kas kaminda ku el a sa di titulá diferente bia kampion. Einan el a aserká Geron pa forma parti di su ekipo ku ta den Eredivisie. E ta super contento cu awor e tin un hoben asina talentoso den su ekipo. Nos ta super proud di e logronan cu Gerion Martes a y ta sigui logra pa demostra cu nos dushi isla di Boneiru tin nivel mundial riba diferente area y deporte. Nos lo sigui mantene nos pueblo bonoriano riba desaroyonan di Giron den Eredivisie di biliard Hulandes. Completamente un pabien na Aaron Martes y tambe Rigiana de Wind na na nan wela tambe cu nos ta hopi bon cune tambe. Mira ke nan aki ta mi bisiñanan tata nan di den tene bon. Ambuana City. Aki no ta papia di mas dushi ku Dubai no, nos ta papia di Ambuana City. Amo kaminda e talentonan ta sali. Nos tin hende den Eredivisie si. Ha! Nos tin nos talentonan den di deporte den Eredivisie. Pero esaki ta di biliar. Pronto nos lo bai tin di futbol tambe den Eredivisie. Manera nos ta mirando e kosnan ta kanando den futbol. Sigur sigur shornan la no e tende ki Boris nos por pone e propaganda drei. Si la nos dal e propaganda e propaganda di futbol paso e propaganda ei ta te te hit di e siman aki no. Djaweps, 12 di òktober, Futbòl, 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 futbòl! Nation League ta bai kontinuá na Boneiru. Di bishita ta Anguila. E biakinan ta bai topa selekshon di Boneiru aki na Boneiru den Stadion Antonio Trinidad. Kuminsando for di shetor di anochi. Sali, kore bai buska bo karchi lié. 20 dòler pa hende grandi, 12 dòler pa mucha i tambe 60 plus. Na Lisa, Bonaco i Pom Stashon Rincon. E bala ta bai sigui drai di links, rechts, dilanti i patras den stadion. Antonio Trinidad Selekshon di Boneiru, Victoria! Ata e bala ta den gol! Awe, awe selekshon di Anguilla ta bai yega Boneiru den oranan lat di anochi. Kimen nos tin un ventaha pasobra nan ta yega awe nochi, mañana lo tin ku djis repasá un rato riba tereno pa anochi nan subi tereno i bala pa enfrentá nos selekshon. Kimen Tin un ventaha ei pasobra bo ta yega un poko kansá, bo por laga yega, bo ta yega un tiki kansá si. Esei ta bèrdat, sigur sigur, pa bo yega ban pa bo check in na hotel, ban pa bo hasi tur e partinan ei, ke men pa bo lanta mañan mainta por ta djis repasá un ratu, pa bo wak bai konosé e tereno, tur eseinan pa nochi bo enfrentá nos selekshon. Ke men di, nos tin un tiki edge einana, ke men einan tin tres gol kaba pa Boneiru. Tin tres gol kaba pa Boneiru einan. Anto despues anochi nos ta sigui hinka mas tantu gol pa ku ta posibel pa nos duna nan un tremendo bon bini na Boneiru. Awe tambe nos ta bai risibí, nos ta bai risibí no, nos ta bai rifa tres, kuantu karchi nos tin? Ya, nos tin tres karchi ku nos ta bai rifa awe pa entrada di wega di mañan. Anto un dje karchinan ta pa adulto. Un karchi ta pa mucha, anto un karchi ta pa sesenta plus. Aki rato nos ta bin ku algun pregunta. Nan ta fásil pasobra loke nos ke ta pa bo gana e karchinan pa bo por bai wak e wega mañan, anto evitá mas tantu hende. Pero esunnan ku mester e karchi, kore bai buska bo karchi lié na Lisa Convenience Store, na Pòmp di Gasolina Rincon i tambe na Bonaco. Awor mes mi a pasa na Bonaco mi a mira ku e karchinan ta ei ainda ke nan ta kaba. Nan ta bai kaba. Den studio awe nos tin un invitado, nos ta bai kombersá ku e invitado aki. Sí, nos por pone su riba pantaya, laga nos wak e ta riba pantaya, mira aki, e ta bin riba pantaya. Ata e persona ku nos tin den nos studio awe ku nos ta bai kombersá kuné. Shonnan, no hasi ami pregunta. Ata e persona ku mester hasi tur pregunta tin ku bai dirigí. Liñanan di telefòn ta abrí fo'i wor aki. Si bo tin un pregunta ku bo ke hasi, bo ta hasi. Presidente di Federashon di Futbòl di Boneiru. Anto ken ku ke papia kiko ku nan ke, e hòmber ki a pone futbòl di Boneiru riba pia na Boneiru. Si bo un gusta òf bo un gusta, bo tin ku biba kuné. Asina e ta. Luti, bon bini serka nos. Randy, danki bon. Danki pa invitashon. Radio Escuchas, bon tardi. Laga mi cuinsa paso mi tabata tai siman pasando tabatin dos pregunta cu meneer Cecilia a haci. Un di e preguntanan tabata cu cu hungadornan tin ekipo grandi cu tin hopi hungador cu nan por huur hungador. Ta un proposicion cu a bin basta dia caba di parti di di ariba Peru den un reunion general anto tur ekipo rechas'e. Tur e otro ekiponan rechas'e. Locual cu ta algo bon pasobra bo tin hopi hungador cu casi bo no ni evita nan pa bin veld. Dor bo por a konfia nan ke men di na un otro ekipo pa nan pero e ekiponan rechas'é ke men pa Cecilia sa ku nan a rechas'é da un ta lus di balentia rechas'é. Pero ta un tendensia ku na futbòl i na internashonal tambe nan ta fia hungador a interkambio di por ta e tim ta kubri sierto gastunan pa e hungador ta un kos ku nos por introdusí kinan si nos ke hisa e nivel di futbòl tambe si bo tin un hungador e ta train anto bo no ta us'el Bo por laga e hunga pa un otro ekipo, pero ya bo tin miedu pa e banda. So hopi bia riba internacional, ora ku nan bai manera e kaso di Coutinho mes a bai Bayern Munich bin dal Barcelona saka for e Champions League. Nos tin prome yamada, Luti, bo a bisa awe nos ta bai haña yamada. Nos tin yamada pregunta kòrtiku pa Luti Valentin. Bon tardi, yamada bo ta den aire. E, bon tardi. Mi a yama pasobra mi sa sigur sigur ku Ibi Sorot ta skuchando i awe via di bosnan mi ke pa Ibi yama awe Luti den programa i Luti por kontestá tur lokual nan ku Ibi sa puntra ora ku Luti no ta ei. Awe yama awor mi fecha awor aki Ibi bo por yama. Yama! Bon, danki Alipio. I Luti laat nos kuminsá. Sí, laga mi sigui tòg. Sí, sí, sí. Tòg tin dos pregunta. Esei, antes un otro ke mi a di ku un adó yega e no por wòrdu ingeschreven. Regla anto no ta mi trobe. Reunion general a bai rekuerdo ku nan ta bisa bo ku pa bo hunga bala bo mester ta ingeschreven na Boneiru. Anto tin un uitzondering ku bo mester tabata bezig ku e inschrijving. Ke men den dor ei na IND nan ta Den bo paspoort nan ta pone un stempel bisa ku bo ta bezig ku inschrijving, anto bo ponga. Esei ainda Luti Valentin atrobe ta ekiponan a bai di akuerdo. Mi a di ku no ta kos ku nos por kita na regla ta. Ta Luti ku maneha loke Sí, loke a bai di ekiponan akuerdo. a bai di akuerdo kuné. Bon Luti, kampeonato kuminsá. Kampeonato kuminsá, sinku wega. Ta kuantu gol ta tin? 34. 34 gol. Ta tin kampeonato ku a bai ku no ni yega 34 gol. Henter un aña kampeonato den pasado. No, esei ta berdad. Ke men di esei tambe bo ta mira ku bon, gol, fanatikonan ke mira gol. Esei bo por mira gol, pero muchu gol tampoko no ta bon. Anto di un banda so no, ku ta di tur dos banda. Bon wak, tin tin e diferensha entre entrenamentu di un ekipo, hungadónan ku nan tin ku, anto esei ta Ta un rol importante, pero e ta duna nos tambe un incentivo pa wak tene ki no mester bin cu otro division. Esey sigur masha dia nos tambe tini den planning, pero ta cosnan bo no por haci un dos tres. Bo tin cu prepara referee, bo tin cu prepara entrenadornan pa tur, pasobra si no cu bo coge bole haci e ta bole bira un fracaso atrobe pasobra bo no tin ingredientenan pa bo cana cune. Anto esey FFA ta haci. Nos tin yamada, yamada, nos tin pregunta pa Luti, cortico. Sí, kòrtiku mi ke ta ku Lucy, tende ki mi tin gana pa bo splika no, pa tur hende komprondé kiko e preisnan ku ta wòrdu kobrá i pa kiko preis ta wòrdu kobrá tambe ora di futbòl na sea internashonal, interinsular òf di nos doméstiko kinan. Pasobra tin poko hende ta ta kansa nan kopa ku kuenti sèn, anto mayoria parti di hende aki tin sèn ku nan por paga pa nan kos, pa engrandesé nos futbòl. Fanátikonan tin ku paga. Pa nos futbòl bai dilanti. Danki. Duna nan un splikashon, Lucho. Bon, sigur sigur, Eddy, e preisnan ku nos ta kobra aki ku bainan internashonal ta bakatel. Ke men di bo no por paga e preis aki ni pa bo sinta den e parti mas malu di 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 un tribuna pa un wega internashonal. Nos ta hasié pasobra konsiente di nos isla su situashon, nos ta hasié asina. Pero e ta pa yuda, no ta pa nos, no ta pa FFV, ta pa yuda e ekipo mes. Pasobra mi tin ku bisa kada nos ekiponan sali Ta kosta nos setenta pa ochenta mil dòler. Anto konta ku kuater selekshon a bai. Bo me kont'é kuantu ta sali. Ya. Kimen di ta hopi sèn nos tin ku saka. Nos tin yamada, e yamada aki ta mustra interesante. Yamada bo ta den aire. Randy. No, Luti, Luti, Luti. No, si, si, pero tòg ta bo ta esun ku ta dirigí e programa aki. Anto bo ta hasié hopi bon. Entende Luti, bo sa ni maske kiko ku nan hasi, ku nan por papia kuantu malu ku nan ke. Nan por bisa kiko di pero nan ta kibra e amistad di mi ku bo si. Esai ta konta Luti. Esai sigur sigur. No bin hasi tipikonan ei, pasobra e konan ei. Bo por kibra nos amistad. Ku bo ke sigui pruba, bo no ta kibr'é. Pregunta, pregunta pa Luti. Sí, mi pregunta ta, Luti, bèrdat, mi a kaba ato ami sí ta bisa. Mi a tende Eddie a bisa awor ei ku tokante di e preis. Ta bèrdat, si ku un kumina subi na Boneiru, bida bira karu, futbòl tambe ta bira karu. Pero esaki si mi ke puntra, dikon e pa e fanatikonan maske pa mi ta dies dòler? Mi tambe por paga binti dòler, pero binti binti dòler nan ta bisa mi ku e sèn subi hopi. Mi ta komprendé si no, pero e e ta un peso hopi duru. No tuma mi na malu, pasobra tiendenan ku ta pober, kòrda bon, tiendenan ku ta sinku dòler nan ta gana pa ora aki na Boneiru. Anto e 20 dòler ta hasi hopi peso. Anto un kos tambe mi ke puntra bo Luti, e Guy Montero di Aruba, segun mi a binti da di Aruba ta, ta dikon e hòmber aki mi Di ta tende Boneiru su e ta, nòmber. e ta un bala na Aruba. Wèl si e ta un bala na Aruba. Su nòmber i den tur wega ka pasa mi a tende ku mi a tende su nòmber menshoná. Mi ke pa bo splika mi ta kiko a pasa. Anto un kos tambe Luti, mi kier a pidi bo pa bo kita e e timnan ka perdi dies pa nada. Ke pone nan den un klas mas abou. Awor esun a perde seis pa nada awor, e seis pa un. No, esai nan por no. Ta no, seis pa nada no. Wak bon ki bo ta papia, si. Wak bon ki bo ta papia. Pasobra nos a perde seis un. Seis un, seis un. Oa korekto. Masha danki. Luti ta sai mi ke tene di bo. Masha danki. Bon, Ivy, si. E prome di e asuntu di e E prijs ma splica caba ke men di weganan internacional ta locual ku nos ta cobra aki ta leu fe locual ku bo ta cobra tur parti di mundo den e paisnan mas pobernan ku ta Haiti ki lugarnan bo ta paga hopi mas p'e. Pero ta esei ke men di nos ta teniendo cuenta tambe ku e situacion nos a yega na e prijs ei i ta pa cubri gasto di ta pa copera ku e ekipo mes ke men di ku nos tur ke pa nos hungadornan bai pa tur cos bai bon tur nos ta pidi tur cos nos ta hasi hopi cos. Anto nos ta kolaborá, ta kol un kolaborashon e ta pa ekipo mes. E di dos pregunta di Montero, Ibi, ami ta un persona asina aki, anto nos FFA tambe, mi a nombra, nos a nombra un direktor tékniko, anto e tin ku hasi su trabou. Na momentu ku mi bai bis'é, mi tin, bo tin ku buska Ibi òf bo buska Randy, mi tin ku mand'é kas, sora e tambe bira direktor tékniko. Anto ta p'esei ami no ta mete nunca, locual na final mi ta e lo wak kico E kico tin a ku sucede. raportá? Si, e tin cu reportá kico a pasa, anto a base di esei nos ta wak cu bon, tin bia Maria bia nan ta culpa e director tecnico, pero tin bia ya, pero esei ta e e manera di traha, pero bo no por bay interveni, pasobra ori si ta bo ta bira director tecnico. E di tres pregunta tabata, tin mas pregunta? Si. Esun di e teamnan ku ta gapèrdè. Si, nesei manera mi a splika tambe kaba ku e ta bo tin ku drecha tur e kosnan na rand di dje promé ku bo bin kuné pasobra si no e ta bole bira do e bira no e frakaso djariba de bo a bin ku mas frakaso mas dolor di kabes. Kimen bo tin ku Derecho tur kos por koe kuinsa pa sigui kana yega te final manera de ultimo añanan nos kampeonato ta kana Nos yega te ta final. nos tin un yamada mas despues yamada nos ta wanta un rato pa nos ban hasi un pregunta pende nan gana nan karchi a despues nos ta sigui. Yamada bo ta den aire. Bon tardi. Un pregunta mi tin na Luti no. Dikon FFB ta kuminsá un kampeonato di e forma ei? No tin un desfile, un tin nada. Mi ta kere pa bo tin un kampeonato éksito, pa bo dun'é un empuhe pa atraé hendenan, e apertura mester ta un aktividat kaminda ku bo ta atraé hendenan i bo mester tin un wega di klase pa hendenan por kuminsá bai stadion. Pasobra si bo mira kon e kampeonato kuminsá, bo no pensa gana hende pa bai stadion pasobra tur hende ta bisa ai e time a pèrdè i ora ku e otro time bin hunga ka pèrdè dies pa nada, seis pa un ke kon ai bo no ta atraé e fanátiko di futbòl pasobra nan ta bisa ai e time a pèrdè tantu kaba ke men di mi ta bai wak. Tur hende a wara ora ke ko bira kayente pa nan bai. Mi ta kere bo mester kuminsá un kampeonato. Cayente, cu mivisionnan atractivo pa atrae hende pa trece stadion, pa hisa e nivel di futbol y trece e fanaticada tambe na stadion pa wak e futbol. Esey mi tabata kier a agregi y puntra Luti dicon e campeonato a cuminsa flou, cuminsa slap, un tin yun yun un organisacion ke meni of un tin yun evento ke meni pa E cuminsa e pregunta ta campeonato comprendibel. hot. Bon. Able? Danki Fermin. E pregunta ta komprendibel. Luti ta kontestá. Bon, danki Fermin. Wak, esei ta trobe ta e klupnan. Nos a organisá hasi koi diferente aña, klupnan no ta presentá. Anto ora ta pakiko bo ta bai hasi hinka bo esfuerso, hinka tur kos p'e, anto esunnan ku tin ku presentá pa e desfile ku tur e kosnan ei no ta presentá. Ki men di esei ta un di e kosnan ku nos a bisa no. Anto ora no ta bai hinka tur esfuerso, anto pa. Pa locual ta e un e teamnan no nos ta oki nos tin un sistema computerisa cu ta. Regla henter e schema, bo ta hinke den dje, e ta saka kua wega. Dikon? Antes ya ora ku FVB ta hasié, bo ta haña klupnan tabata bisa, no, ta pasó e miembro di FVB ta pertenesé na tal ekipo, p'esei e ekipo ta hunga despues tantu dia. Ora ki ta e sistema ta sak'é ke men di ku no pa nunka nan por por hinka dedo den aki ta FVB, ta FVB. No, e sistema ta saka e partidonan ku e. E ta No, pero correcto. si antes tambe ta number tin, anto bo ta Sí. con number, anto Awor bo ke sa nombre e mi, number awor i ke nombre ei nan tabata bisa, anto pa colmo mi ta corda miembro di FFA cu tabata dirigi campeonato no ta ni na Boneiru, sacando e nombre ei a di ta pasobra e ta tal ekipo, e ekipo hunga despues dos siman. Awor ki tin un ekipo cu hunga ainda, e hunga despues dos siman, pero ta e Agora net sistema. esun cu ta su nobo. Bo a comprende ta ta sistema anto. Esei ta e motibo. Ok, nos ta bay cu un pregunta. Nos tin tres karchi aki. Nos ta bai hasi e promé pregunta. E pregunta ta, e ta fásil. Kon ta nòmber di e sinku refuersonan ku Boneiru a haña for di eksterior? Yama nos i bo tin chèns di gana un karchi pa bo bai wak e wega pa mañan. Boneiru kontra Anguila, aki na Boneiru, den Stadion Antonio Trinidad. Kon ta nòmber di e sinku resfuersonan ku Boneiru tin den selekshon? Kalke kos nos por pone nan riba pantaya tambe, no? Buta nan riba pantaya. Nos tin un par di potrèt. Ayera tabata tin e parti kaminda ku selekshon di Boneiru ta tin su ultimo entrenamentu komo riba tereno. Nan a train ayera na vèlt di IBC Rose, òf mihó bisa vèlt di ATC, no di IBC Rose, di ATC. Kinan nos ta mira, esunnan ku ta sigui nos riba pantaya, bo ta mira henter e selekshon, kuerpo tékniko ka ku tabata ta na training ayera, bo ta mira e staf téknikonan tambe ku nos tin Huntu den e parti aki nos tin tambe, nos tin un video tambe pa Sinku kon, hungadornan. no? Sa e ta sinku hungadornan. Si, si, si. Ata, ata e presidente ke sinku hungadornan ku ta refresa, reforsa nos selekshon. Bisa nos nan nomber, anto bo ta gana un karchi di kortesia pa bo drenta mañan pa wak e wega di selekshon di Boneiru. Nos yamadanan ta drentando. Aki rato tambe nos tin un video. Nos a graba un video nan kaminda nan tabata tin un atake den un wega, den nan wega ku nan ta tin ayer, wega di training, nan mes ku nan mes. Un bunita gol. Nos tin e yamada, bo tin e kontesta korekto? Bisa nos e nombernan. Sí, bon tardi. Bon tardi. Dior Cecilia. Sí, ta uno. Jort van de Sande. Ta dos. Sander Martinez. Tres. Marcelon Uriel. Si. Anto ku. Ai ai ai. Pinel Ronde. Aha, ok, korekto. E fam mes, no e famnan ku bo a menshoná, si bo a menshoná nan fam mes, lo tabata sufisiente. Bo nòmber, bo a gana un karchi pa bo drenta e wega mañan. Kon ta bo nòmber? Sarkis. Sarkis Alberto. Sarkis. Sarkis Alberto. Sarkis Alberto, bo ta pasa na studio. Albertus. Sarkis Albertus. Bo ta pasa na studio te ku dos or ainda tene den studio aki no? Awel bon. Bon. Prome ku dos or bo ta haña bo karchi pa bo drenta pa wak e wega mañan. Awel bon. Esei ta nos ta sigui un ratu ku Luti. Nos ta sigui Luti. Bon, ya, nos ta papiando di nos campeonato, pero mañan ta dia di nos seleccion. E parti di nos seleccion ke ayer mi a mira bo ayer na training di nos seleccion, ta prome bia ku bo a meet hunto ku e hungadornan ku a wordo reforsa. Ke sintimentu abo komo presidente ta ku e pa ku e selekshon den e Nation League aki? Bon wak, mi a mira nan entrenamentu ayera, nan ta mi ta nan ta bon, kimen mi bisa kimen di nan nivel ta hopi bon, anto pa mi nos mester por gana di Anguela, kimen di ku apesar ku Anguela tambe a reforsa pasobra bo ta bisa ayera a bin tres hungador di direct di Inglatera a bin reforsa nan, pero mi ta kere nos no mester tin miedu di niun hende pasobra nos ten bala, ta nos mester sòru pa nos ta bon. Pa nos ora gana. Nos tin un yamada, yamada pregunta pa Luti. Un pregunta chikito asina, bo sa Luti a duel mi masha hopi ku mester bini un narador anto e ta nara e wega tambe na ingles anto e ekipo ta bin hunga riba mi teritorio anto nos tin un bon narador. Ku te mucha hòmber sintá bo dilanti ei ku ta rendi. Mi ke puntra bo no, dikon ku no ta papia no ku Concacaf pa laga nos narador nara e wega ei? Pa Antillas tende, of pa rond mundo tende? Mi ke tende un kontesta di bo. Bon, danki Ibi. Danki Ibi, wak, e ta masha fácil. Ta Concacaf ta organisá e e kompetensia, ta nan ta pone nan kondishonnan, ta nan ta pone ta ken ta bin. Di nos parti sigur nos lo deseá sigur pa nos hendenan mes transmití, pero kòrda bon, nos tuma kuenta Anguela. Anguela tambe ke tende su di di su tim kon e ta hunga. Anto esei mi ta kere ku Concacaf ta tuma e e mando di bisa no, mi ta pone na e lenguahe aki pa henter mundu por siguié. Pero esei no ta nos, ta so ta Concacaf ta organis'é, ku men di no ta mira ta kon nos tin ku sigui òrdu di nan. Ami no tin niun funshon komo, no pasobra mi ta presidente mi tin ni nada di bisa nan. Nan ta hunga la wega manera ku Concacaf disidí. Ta p'esei nan ta manda nan hendenan, nan di bo ta haña tin hende bin fe antayera pa bin kontrolá wak ku tur kos ta bon, por eso ta nan ta dirigí wega. Ke mende niun hende di nos no por dirigí wega. Ok, nos ta bai tin otro un pregunta mas, tambe ta fácil pasobra nos ke pa bo bai wak wega. Awor aki menshoná sinku hungador ku ta hunga bala den nos kampeonato ku ta forma parti di e selekshon. Sinku hungador ku ta hunga bala den nos kampeonato, hungando aki na Boneiru, ku ta forma parti di nos selekshon. Nos ta pidi Boris tambe, Boris bo por draai e video tambe mientrastanto òf e video, tin un video tambe nos a manda di training djayera. E no ta den? Asua? No? Ok. Yamada bo por yama i duna nos bo Kontesta korekto pa bo gana un karchi pa mañan bo bai wak e wega di selekshon di Boneiru kontra Anguila. Stadion ta bai yena sigur o no Luti? Sigur sigur. Kon ta ke benta di karchi? Te asina leu ku nos a ta bayendo bon. I tur hende pasa mi ta rekomendá tur hende pa bai buska nan karchi pasobra ta kos ku nos ta anhelá hopi tempu. Nos ke mira nos selekshon, nos ke mira nos selekshon na kasa. Ora aki e oportunidat pa nos mira nos selekshon mi ta Invitá henter pueblo di Boneiru pa bai wak e partido pasobra asina duna apoyo na e hungadónan i si engrandesé nos futbòl tambe. I esei ta nifiká tambe un apoyo pa nos selekshon ku ta pone si nan por logra pasa pa Liga B ta algu ta un logro grandi pasobra nos ta komprendé di Rilòf ku ta esei ta su meta pa ku e selekshon ki pa logra yega Liga B. Esei sigur sigur esei ta meta di FV tambe pa nos por logra pa nos mas adelanto pa nos futbol pa nos bai yega grupo B y pero pa pa esei nos mester di apoyo di tur hende no di e hungadónan so pero manera nos ta bisa e di diesdos hungadó ta e fanátikonan anto ku nan apoyo nos por yega anto nos ta bin hunga na kas ke men di no tin mester bo lo bai niun kaminda pa bo bai wak e selekshon selekshon ta na bo kas anto Esei mi ke invitá henter pueblo di Boneiru i tur e bishitantenan ku ta aki tambe pa nan bai bai wak nos weganan. Nos tin yamada? Ok, nos tin un yamada, yamada, bo tin e kontesta korekto, sinku nòmber di hungadornan ku ta hunga den nos selekshon, ta hunga den nos kampionato na Boneiru. Yamada, bon tardi. Bon tardi. Mi no ta bini, mi no ta bini Renny pa e hungadornan, mi keda papia ku Luti. Pregunta, pregunta no mester. Luchi, mi ta masha contento cu toch cu bo a tende di mi na aña 2008 cu mi a pidi bo pa mi tin conocimento di yenga y con a bara na Hulanda pa trece nan den seleccion. Mi a hopi contento cu awor aki tin sikiera cinco. Si nos pasa pa e segunda buelta, nos lo sòrg pa no trese mas, pa nos krese, grandisé nos futbòl na Boneiru. Mi a hopi kontentu ku un lucha tòg ku 2010 ku mi kuba kòmbersá ku mi ta ku vakansi na Boneiru, promé ku mi biba, ku tòg awor aki ku nos mi bos a yega shelu i ku bos a tende ku nos por sigui krese nos futbòl na Boneiru. Masha masha danki, pasa un felis atari, e viktoria ta sigur mañan pa nos bonerianonan. Bo tin un kontesta, bo tin un kontesta riba e pregunta? Ablef? Bo tin kontesta riba e pregunta sinku nòmber di hungadornan ku ta hunga den nos kampionato. Mi no a mi kapa nan tur, pero ta un so mi por bisa bo di dje ta Dan Dani Martinez. No, esei esei ta esei ta esun ku a bin reforsá nos hungadornan ku ta hunga den kampionato na Boneiru ku ta forma parti di nos selekshon. Di selekshon? No bisa mi bo no sa. Tin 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 mi no sa tin ke me koi tin Sempal. Saint Paul ta un. Nos tin Saint Paul, nos tin ken ke e trobe Saint Paul, wara wara e net oke nos tin Papa Papa Isenia. Anto nos tin ku Jermin, Jermin kon su fam ta? Jermin Winston? Jermin Winston. Jermin Winston ta den e biaha aki? E hunga bala na Boneiru to? Si a ta den selekshon? Mi no por bisa bo ke den selekshon presis. Bai pensa Den selekshon mi tin Benjamin, Benjamin Cecilia. Ke ta hunga bala na Boneiru. Ora e ta bira tres. No, den sele, e ta den, e ta den selekshon? Si, e den selekshon Boneiru. Ok. Ke mas? Un, kuater mester ta tres. Sinku. Sinku nan mester ta. Bai pens'é bin bèk, bai pens'é bin bèk. Bon, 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 Bai ok. pens'é bin bèk. Bon, mi ke menti nos selekshon, tantu hende ku ta bin wak afó no konosé nos hungadornan ku ta den selekshon. Pens'é eshonan, sinku nòmber di hungador di bala ku nan ta hunga den kampionato na Boneiru, anto nan ta formando parti di e selekshon ku ta bai hunga kontra Anguila mañan anochi. Luti, un pregunta ku mi tin, no. Kon ta ku e parti di F di bira miembro di FIFA? E kos a bai den doofpot òf tin algu nan? Pasobra el a manera bai drumi despues di e kaso den korte. Sí, sí. Despues ku bai den kaso den korte, enton ora e ta bo tin ku kuminsá lobby na e otro paisnan pa nan por kambia regla, anto pa nan por yega. Pero no a bai den dofòt, nos a sigui kana nos kaminda, nos a sigui lòbi pa un dia nan por bisa ei e artíkulo aki ta pa mi e ta diskriminatorio, pasobra bo por diskriminá un hende pasobra e ta biba den un pais ku tin futbòl, ku tin tur kos, ku ta esei ta mas interesante, ku tin tur su propio kos, e ta afiliá na na KVB, mi ta miembro di KVB, ke men di ku mi ta riba mi mes, mi tin mi FFB, anto por bisa no. Ta pa motibu ku mi ta independente òf mi ta anto esei mi ta haña hopi yammer ku ku pero nos ta sigui bringa. Tin tin pero tin lobbymentu ta tumando luga Si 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 nos ta lobby ketu bai si ta bai afó nos ta lobby ketu bai lobby via Concacaf tambe pa wak kon leu nos por yega. Anto kon e e e e e paisnan ta No e paisnan regional nan nan asombroso ta bisa ta dikon e e Nos tin yamada? Dikon nan ta nan no ta permiti nos bira miembro. Tur e paisnan ta keda ku asombro pasobra ey bo tin un artíkulo asina aki den bo statuto enkele ku ku ta diskriminatorio enton bo mes ta bisa bo no tin mag di diskriminá unda ku nan bo ta diskriminá un pais pasobra ta sierto kos no. I Hulanda mes den e parti aki. No tambe Hulanda manda un karta pa nan bisa ku nan no tin niun problema pa nos bira miembro pero pero wak ami ta semper mi ta bisa e. Ok, nos ta bai pa e yamada, yamada ta lo ta bai contesta e pregunta. Yamada, bo ta den aire. Bo. Bon, bon tardi Danny. Djis pa confirma, e pregunta ta e hungadornan local cu ta den seleccion toch? Si, e hungadornan cu ta hunga futbol na Boneiru, anto cu ta forma parti di e seleccion. Cinco nomber. Ok, ora mi ta bai Shurik Sainpal, Si. Adri Silveri, Adri nos Silveri. tin Hendrik Letterboer, Correcto. nos tin Benjamin Cecilia. Correcto. Anto nos tin Papa Isenia. Papa Isenia. Ok. Bo a gana bo karchi. Bo nomber por favor? Ryan Martin. Quentin. Quentin. Abo ta Quentin. Soliano. Soliano. Anto mi mag probecha pa no pregunta mesora ya cu nos tin presidente no? Sigur sigur. Ok. Presidente bon tardi. Bon tardi. Nos keda wak ami komo parti di staf di Vitesse nos a mira kuantu e kosta kada ekipo pa por pone un ekipo partisipa, kuantu mester inverti pa kosnan normal. Anto tin bia nos ke wak ki manera struktural nos por yega pa e ekiponan paña fondo mas strukturá, no basá riba reseta, paso si nos ta franko sin trapa riba pia un hende mester bis'é. Vitesse no tin fanátiko den Rincon. Nos por mobilisá algun fanátiko, pero si Vitesse un gau por desir ku Independiente, e reseta hopi mas abou, bijvoorbeeld si Vitesse un gau kontra Real Rincon. Señor Presidente komo den keme ke nos mester buska un sistema struktural pa por engendrá fondo pa ekiponan bèk. Pasobra un ekipo ta gasta entre 30 pa 40 mil pa temporada komodamente pa por partisipá. Danki. Bon, kanta esei sigur sigur nos tambe tuma nota di dje. Lokual ku ta pasa ku nos ta haña nos fondonan di di Concacaf, anto nan no ta permití eigenlijk pa hasié. Hopi bia mi ta hasié zijdelings, ki men di mi ta Ku pa mi yuda ekiponan. Awor ki tambe nos tin un plan pa nos bawa kon nos por yuda ekiponan. Ke men tòg manera nos a pensa riba pa uniform ta un kos ku ta sali ekiponan hopi karo, ku tur eseinan pa nos wak kon konhuntamente kon nos por hasi tòg pa yuda ekiponan. So nos ta konsiente di sa meskos ku nos sa ke gastunan di selekshon di pa nos bai partisipá ta kar, nos sa tambe ku e gastu di ekiponan ta hopi alto pero nos ta studiando i wak kon un manera ku nos por yega tòg pa nos por yuda ekiponan. So nos ta konsiente di si. Den ultimo parti aki a keda nos tres minuut mas, kuater minuut mas pa bai. Luti e parti di entrada, kobramento di entrada awor aki ku segun mi ta sinku dòler ta kobra pa weganan lokal. Esaki ta sufisiente pasobra mi a pasa den relato finansiero mañana den mi brievenbus mi a mira kuantu sèn ta drei pa rèfri pa ki anto mi no ta mira e hungador mes. Cual na e momento mi tin cu bisa e ekipo ta haña un premio ora cu el a caba bira campeon. Pero e hungadornan cu ta haci e trabou henter aña, hungador cada riba cada posicion cu tur esaki. E entrada cu ta cobra ei e ta suficiente cu por bay premia hungadornan individual riba cada posicion? Cu por esta e relato bon, bo ta mira cua kico e resultado di e campeonato ta ta. Mil 39 mil dòler. Ke men pa bo sa paso kiko ta pasa di e lokual ku di renta di entrada ora bo kita gastunan 35% ta bai pa kada kupla 30% ta bai pa FB kual e ainan tin ku paga Rode Kruis tin ku paga tur otro kos nan ke men tin ku di parti di komishon ku ta organisá tur kos direktor di kampeonato tur kos tur refri tur kos anto e hungador mes ta keda afó. Esei so ke men di esei no ta papia esei e ke men di e parti di ekipo ta esei ta pa ekipo i ekipo ta su hungadónan. Men eigenlijk ekipo mester kubri e parti ei ku su 35% ke haya pasobra. Pero di parti di FFB FFB tambe si no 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 nos ke premia tambe pasobra no esei tambe nos ke yega dje na final di kampeonato nos bai premia manera mion keeper. Mion laatste man, mion stopper, mion ke man. Ekipo di FFD. Si, manera Concacaf ta hasi, e ta saka kon esaki ta ekipo di Concacaf Nation League. Ke men ta kue hungador di diferente, ke men lo haña ka destaká, anto e ta bisa esaki ta e selekshon di Concacaf. Pero pa premiashon nos tambe lo ke yega na premia mas tantu hende, mas tantu hungadó, ke men di na final, ke men di e ekipo ta haña un kopa, pero laga nos ban e hungadónan individual, mion kiper, mion bolante, mion i semper nan ta wòrdu premiá paso semper bo ta haña ke hungadó ta den selekshon si bayendo den selekshon ta un premio pa bo kaba paso ke men di ta un honor pa bo pa ta den selekshon, pero semper pa adelante nos lo por mira ta kon nos ta bai. Tòg premia nan un manera tòg pa un insentivo pa nan sinti nan ey bèrdat mi ta forma parti di Rudy, ami ta bai sigui hopi mi ta primi hopi riba e parti Sigui primi riba dje paso nos lo tur sugerencia ku ta na bienestar di futbòl nos ta bai traha riba dje di FFA. Ya. Ok Luty nos yega na final di nos ultimo palabra e wegi mañan. Bon bia mas mi ke invita henter pueblo di Boneiru pa bai mira nos ekipo, apoyá nos ekipo, pasobra nos mester di apoyo ei pa nos haya gana e partido, pa nos por sigui, pa nos por yega na grupo B. I ta ku yudansa di tur hende, no di FFV, di hungadó, di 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 tur tur hende, nos por yega kaminda ku nos ta ke ta, ku ta grupo B. Anto ku nos realidat, anto manera Cecilia a bisa, ora nos yega ya, nos ta wak kon nos por reforsá nos ekipo pa nos sigui. padilanti. Ok danki Luti, shona nos a tin Luti awe den nos programa. Nos a rifa dos karchi, mi ta laga un karchi keda ku permit di nos, ablief? Si si mañan tio Eddy tei, tio Eddy mi a laga un karchi pa bo rifa pa e bo oyentesnan, pa e televidentesnan. Mañan bo por rifa e karchi aki pa un hende tambe por gana su karchi pa e bai wak e wega mañan. Nos ta tin Luti, Shonan, danki. Esai ta ta e programa di awe. Mañan Tio Eddy t'ei den e programa. Chao. Mayas, Mayas t'ei bek pa si duna bo su servisio pa loke ta trata kumindanan di Surinam. Esei ta Mayas ta bek for di djabièrnè. te ku djadumingu for di mitar di 12 di merdia pa 2 or di atardi. Bo por bestel bo kuminda na serka Maya. Su number di telefòn ta Malas, Malas, no Maya, Mala. Su number di telefòn ta 792 1586. E ta keda na Kaya Cacique number 2. Anto den regata aki ta Hocus Pocus Pilakus Pas regata ku Halloween special bo ta haña na Fabrica Balentina. Einan bo ta haña deskuento di 7.5% riba tur itemsnan ku nan tin pa loke ta trata beton ku bloki ku balustrada ku tur eseinan. Esei ta serka Fabrica Balentina. Anto awe Omira Snack. Omira Snack tambe tin su tremendo lasaña, kabes ku igra, balchi buni, bakiyou, mochi di jakupepper i tambe filet di doro. Bo ta haña tin sopi galiña tambe na Omira Snack. Bai buska esun di bo. Ami tambe ta sali bai buska di mi na un beki. Prepara bo ei. Mara ketu. Aina mi ta kumpra kuminda no. Bo sa mira kon yòn mi a bira? Ta na Omira Snack mi ta kome. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na 717 64 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku 20 43 06. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na sinku 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5 D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete 80 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina. No y no papia mes di e Ford Ranger rond Boneiru. Bo pasa bo ta mir'e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba careteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda cu fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter. Waterfilter, Air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kwiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden, bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum, ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ja. Mitar di 12 nan ta kuinsa. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Kabritu na fòrnu. Nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabièrnè, djasabra i djadumingu. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, cu e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike cu su garoshi para trempan den oranan di atardi, cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo clico ta holi malu. E ta holi un oló cu ta bisa, Che, saca mi wayami. Mi cu e oló aki hombu. Con ta yu, holó malu di bestia putri carni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel Aya na kanto di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atende bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. Web Boneiru ta informá tokante trabounan na e ret di distribushon di koriente relashoná ku e proyekto di led djaweps 12 di òktober di mitar di nuebe di mainta te mitar di un di mèrdia den bario di Nort Saliña, Kaya Seminole, Kaya Pueblo, Kaya Tonkawa i besendario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su disculpa pa cualkier inconveniencia. Automatico ora di paga por swipe pa mi ta safe mi ta chepe tur caminda swipe no tin no di cash bo tin cu chepe chep of swipe y djis dal bo smile di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djarason 11 di october, the day after. The day after di dies october, dies october ta esun di cambionan estatal, pero awe nos te papia un tiki, bai un tiki mas atras pero cu bista riba futuro. Tabata henter e asuntu ku ta e aña di, loke nos yama di rekordá nos pasado di katibu, pidimentu di despensa, dunamentu di pordon i tambe diskushon kon tin ku repará, kon tin ku sana e doló, e heridanan ku ta tin i ki efektonan tin riba nos komunidat awe, pero mas bien tambe diskushon ta kiko mester hasi pa sania i sana e relashon. Na mi ame ku a daña pa e echo ku ta tin diferensia di subordinashon kontra otro. Arthur Siri ta na Boneiru koordinando e grupo ku ta atendé asuntu di e pasado di katibu bou di guia di Frits Goedgedrag ku tabata ta presidente di e grupo ku ta lo toka Antillas tur e isla di Karibe òf bèso? Tur isla di Antillas. I resientemente nan tabata na Sint Maarten ku un kongreso, un simposio. Nos tin kombersá kuné pa nos haña sa mas kiko e desaroyonan ta tumando lugá. Arthur, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi nochi, danki pa ta presente. Ya, manera bo tres dilanti ta bai pa e grupo di dialogo ku mi ta representá. E grupo di dialogo no ta instituí pa gobièrnu, nos no ta grupo di gobièrnu, nos no ta representá Boneiru tampoko. I ta un grupo ku Frits a A pidi mi pa ta coordinador y e ta, manera bo trece dilanti, presidente di tur e seis islanan. Tur tin un grupo di dialogo. Y nos ta delibera, nos ta pensa cu despues cu na Hulanda a bini inter e asunto di racismo, discriminacion, colionalismo, loke cu a pasa na Merca cu Floyd, anto e ora e minister Ollongren a pidi Frits y un par di, un persona di Surinam cu un par di Hulanda pa traha un grupo di dialogo na Hulanda. Pa wak e efektonan ei. I tur hende a a hasi nan trabou i Frits a aserká gruponan na Antia, esuna di Boneiru tabata Gibi Basilio i tur hende traha grupo di tene kombersashonnan di mesa i tur loke ku a bini dilanti bo mester komprendé ku ta den tempu di Covid tambe ku tabata difísil pero tòg e gruponan a logra buta algu riba papel. I e documento a bai cu a bira documento final cu ta Ketenen der Verleden. Anto esai a bini cierto recomendacionnan. Anto ora cu tur esai a caba, minister a desolve e grupo ei y el a laga den man di Frits pa bisa con e islanan den Caribe mes ta sigui. Anto cu na Hulanda tambe con na Hulanda nan ta sigui. Anto esai a tuma lugar, nos tin. Dos aña ta ta deliberá ku otro kon nos ta sigui i ora ku nos a yega Sine Leo nos a bisa Bo ke ok. kòfi of awa? Kòfi ta bon. Kòfi bon? Ok. Anto nos a nos a bisa ok kon nos ta sigui kon kiko nos ta bai hasi. Anto a bini sierto puntonan riba mesa e punto di herstelbetaling di kon ta bisa reparashon. Anto tambe ku Hulanda mester asumí su responsabilidat. I tambe buta buta fondonan disponibel i tambe ku un punto hopi esensial ta ku e seis islanan a bisa tur kos ta den nos man. Ok. Un ta un ta Hulanda ta tin e e E regi. E regi. E regi ta den nos mes man. Pero bo ta mira ku aktualmente ku si nos no ta pone bon atenshon Hulanda ta tuma e regi den su man. Ah si? Si. Con ki señal boso ta mira? Nos ta e señal ku Hulanda ta bini ku eksigensia. Ah, ok. Hulanda ta bisa, si, pa pa e fondonan, pa e subsidieregeling, boso mester por hasi uso di dje, e mester ta laagdrempelig, e tur hende por hasi uso, bo tin mester tin un estado hurídiko, pero e mester laagdrempelig, pero e ta buta eksigensia. Nos bisa, no, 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 wak un ratu. Anto tambe ku repartishon di e doshe mion. Tambe a bini ku Antorato i den e kombersashon na Katshuis, señora Maria Liberia Peters a trese dilanti tende e islanan bes no ta forma parti di huntu ku e islanan kas pa forma Karibe. E e un terser parti di e di e shen miyon. E doshen miyon? No, e e shen miyon pa e proyektonan. Oké. E otronan ta pa beleids intensief. Anto el a bisa no, esei no tin ku kai boi Hulanda. Anto a bini un diskushon te ainda ku ta bisa bo ya, pasobra a bisa Hulanda boso nan ta hopi arbitrario. Kaminda ku nos mester tin e regi, no tabata disidí, bo buta shen miyon pero no tabata disidí komo ta repartié. Anto nos mester tin e regi, anto esei a bini dilanti i e diskushon e ta tumando lugá. Si, pues ku islanan bes mester ta kai boi Hulanda den e terser parti di Hulanda. Anto esei ta e 33 miyon ei ku Karibe a haña, e ora tin ku bai kita e parti ei, diesshete miyon ei, but'é pa Kòrsou ku Aruba ku Sint Maarten. Esei ta hopi importante, un diskushon hopi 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 bon pasobra e ta e ta mustra ku nos ke e regi den nos man. Nos ke disidí pa nos mes kiko nos ta hasi. Sí, kaminda ku Hulanda a bisa bon kla, nos no ta mete ku boso pero ta boso mester disidí. Pero Tòg nan ta mete. Tòg nan ta mete. Anto esei ta hopi importante pa tur hende komprondé kon ta bai repartí esei. Oke, promé ku nos yega na sèn. Si bo ta bin repará, mi sa ku ta asina ta den boso grupo, mi manera di pensa ta bo tin dos daño ku a wòrdu hasi, daño físiko na hende, su kurpa a batié, a kita su kofe dje, pero e tin un daño mental, kultural ku ta ku ta esei ta sigui traha, ta sigui mas ketu bai, ku kompleho. Rabia, odio, kono bisa schizofrenia, mi sa ku mi ta makamba, mi sa ku mi ta yu Kòrsou na idioma, mi sa ku ta hulandes ta mas mihó ku papiamentu, en todo kaso. Òf mi ta afrikano. Si, e liña ei te esei ta e liña ku ta bosan ta diskutiendo pa pa determiná. Si. Pasobra ta difísil pa determiná bisa ta doshe miyon, ta treshe miyon, ta Si. Si bo bisa un un miyar tambe nan ta bisa esei ta tiki. Ta tiki, si. E punto ku bo ta trese dilanti anochi ta bèrdat, nos a a papia den e grupo di seis ku tin laga nos bisa e parti di trauma, anto ta un palabra ku ta Mas grandi, ta toka tur. Ku ta toka tur e puntonan ku bo trese dilanti. E nos a pidi un guy di Aruba ku ta Dimitri Hali, el a duna un presentashon dia. Dos di februari den aña aki na na un hotel pa Bowie. Hopi hende bini i el a papia dos ora largo. I kiko ta pasa ku den nos, nos tin e kos di tira falta. Si, ta e otro, n ta ami. Si, n ta ami, ta den kuchiu a korta mi òf no no. Si, si, si ta. I e esei ta e punto, pero tin tambe ku nos ta buska un un scapegoat, un hende pa tira falta riba dje. Esei ta. Programa di nochi ta bon, nochi su invitadonan ta malu, nochi ta nekdo, pero nos mester saña nos mes. Entonces bo tin ku bai den bo mes, bo bai den terapia, bo tin ku sigui papia riba dje kiko ta e doló ku bo tin, dikon bo ta mira e asina. Anto tin hopi literatura riba esei i nos a papia, mi mes a papia ku MHC, ku tin e meneer, si, huntu ku e meneer Helburg, Helberg. Pa nos sigui ku e punto ei ku e parti di grupo di diálogo. Pasobra bo por papia di trauma pero si niun no sa kiko ta, ami no sa psikológikamente kon ta enka den otro. Bo mester yudansa profeshonal. Bo mester yudansa profeshonal. Anto hopi hende ta kere ku nan ta malu, pero nan ta bisa nan ta malu. Pero nan ta malu si. Nos tur ta sinti e efekto. Pero e ta un aserkamentu kolektivo. E trauma ku bo ta bisha e víktima, hunga víktima, i ora ora bo hunga víktima te otro su falta ku ami ta den e situashon aki sin buska modo di sali bo mes. E e natural e ta individual, pero e ta un fenomeno kolektivo tambe di e komunidat komo tal. E ta e ta seka nos laga nos bisa e grupo desendiente afro afrokaribense e ta un ròl hopi grandi. Un ròl hopi grandi. I Pa e motibu ku Caricom tambe ta den den e e lucha aki, pa bisa ku tin sierto malesanan króniko ku ta relashoná ku e pasado di sklabitut. I tin sierto grupo den nos komunidat ku ta bisa nan no ta komprondé esei pasobra nan no ta pertenesé na e grupo di desendientenan di afro-karibense. Anto esei ta hunga un ròl ku nos ke bai aserká Tur hende pa papia sikiera riba e punto ei, pa e aserkamentu, pa bo pa otro komprondé ot. No solamente nos ku hende blanku, ku nos ta mira ku ta nos enemigo, pero hende blanku tambe tin ku aseptá ke tambe ta robes. Anto si bo ta papia di nos tin un historia komun, nos tin ku wak ku komun nos tur dos tin ku sania. I i e fenomeno den nos mes ku nos mes. Mi koló di ki mas kla ku di bo, esun mas skur ku ta. Tambe t'ei. Tambe t'ei. Tambe nos tin ku saña di esei. I i den e reunion di e islanan tambe nos a papia di sañamentu. A bini un a bini un pensamentu pa bini ku Dutch Caribbean Commission for Reparation and Healing. Anto nos a papia di e reparation, nos a papia di healing i a bini dilanti ku na nos mester liberá nos mes. Anto nan a puntra mi ki mi ta pensa. Mi di nos tin ku liberá nos saña nos mes di dos parti. Parti di pasado. Pero tambe den tempu ku nos ta den Antillas. Sí. Ma, ma, m'a tende den, den e programa aki, mi atrobe ta bai pa nomber, pero m'a, hopi bia mi tabata tende e fenomeno tambe di e, ami yama e antiyano rato den su generalidad, ku ta bai studia, ku ta wòrdu mirá komo doktorandes, ingeniero, tur esaki, tur loke el a bira, pero ku de facto a keda ku e kultura Hulandes europeo. Ku tambe nan ta mir'é komo enemigu. E ta bin studiá, sabí, pero de facto e ta bin doktriná e mesun kos ku ku nos ta pasa medio kuater shei aña. Pero oke. E tambe ta a bini na diskushon. Sí, tur esei ta bini dilanti ku danki Dios abo bai Hulanda bai studia no. Si abo ta komprondé kos mas mihó. Nas mihó ku mi. Pero bo ta haña tambe. Ku ami tambe a pasa den dje di ku mi bin Bonaire na aña 82, ku a bo ta makamba. Sí, ba ba kolo ba kasa ku makamba tambe, sí. Ora ora nan bel mi ku ku e telefon sa lo met Arthur, nan bisa, bo ta kier sa ki ta na Bonaire bo ta aki. Ma komo leu. I na skol tambe ku papia papiamentu, papia hulandes, nan ta bisa, meneer, pero meneer papia papia hulandes, meneer ta ta boneriano to? Sí. Dikon bo ta papiamentu? Bo e tipiko kos bo ta partisipá. E nan t'ei. Nan t'ei, i bo ta rabia. Mi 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 a rabia diferente bia i tira falta riba nan, boso ke bai dilanti, boso ke desaroyá, boso ta mira dilanti, boso mester bai Hulanda bai studia, boso ta mira diferente. Ma komo Dus, riba? awor mi ta ripará ku mi ta totalmente robes. Sí, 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 sí. I awe mi a papia ku un ihá di mi, el a bisa mi ku e e ihá di mi ta hurista. Aha, ok. El a bisa mi ku el haña e proposishonnan pa e papia Pa e duna su punt di bista. El a duna su punt di bista, nan bisa, no, akai loko e kos no sirbi, e hurista no sirbi. BZK ta bisa mesun kos. Si, no e ta bon, ora su tin bai wak e kosnan. Dus, bo ta un hurista pretu. Bo ta wòrdu akseptá. Bo ta wòrdu akseptá. Bo ta un hurista blanku ku ta bisa mes kos ku e pretu, e ora si bo ta akseptá. Asta si bo ta bisa kos mas kos loko, pero bo ta wòrdu akseptá pasobra bo koló, manera Yves Cooper a bisa ayera, tabata tin e stigmatisashon ku ta hende riku ku hende blanku so ta hende drechi. Hende pober por tende drechi. El a spliké ayera hopi hopi kla. Sí, i Yandi Paul a skirbi den su buki ku nos ta hende pretu, nos no ta hende. I nos a internalisá tur kos. Nos tur a konosé strika kabei, nos tur a bisa ku bo mester tin kiko, bo mester tin kua, bo mester ta hende na nèchi, bo mester hasi bo koló blanku. I despues nos a mira ku e kantante Ta koe mi Michael Jackson hasi su kulo blanku la bleach ku konai ku esei ta ehèmpel. Pasobra nos no ke aseptá nos koló. Manera nos ta. Manera nos ta. I e koe bo ta haña tambe den Sur Amerika. Na Brazil si bo ke bai riba lista bo tin ku bisa ki koló bo ta. Marco Aurelio. Anto ami ami ta bai bisa ami koló di hende blanku mi ta. Marco Aurelio. Anto e ta bai riba e lista ku ta hende blanku bo ta. Si, si. Adi van der Brand tabata un kolega di nos sindikal, nunka por a komprendé na Boneiru, e ta biba na Noord Saliña, na su bida ei. Anto dia su yu a nase, yu hòmber a yam'é Buchi. Esei ta su nòmber ofisial. E di, Masha e nase un drep, so mester komo bo yama bo yu Buchi? E di ku nan, pero Buchi ta un nòmber masha bunita. Pero serka nos Buchi tabata kargá Ku e efecto ta un ku ta bandido. Sí, sí. Buchi wan pio pio. Sí, sí, sí. E tei. Sí, e tei. Awor, Arthur, tin kos ku ta tangibel. Mi, ami ku bo mester skibi kòrtiku, pasobra el a sali for di mi mente ora ku nos a kumpra Klein Bonaire. Despues nos a tende ku Fontein a wòrdu kumprá, awor Bolivia tambe a wòrdu kumprá. Anto mas skibi bo, físikamente lo ta un bon gesto di Hulanda Pa e ku dikon si un hulandes europeo si un hulandes europeo a skibi ku diesocho piko di nan ta bende Boneiru na findishi e gobierno hulandes a bende Bolivia pa 12000 florin. Correcto. Ok, e meneer Breemhaar awor aki a cumpr'é pa 12 miyon. Sí. Anto e meneer a bisa un di e gesto, e na copia pa copia, di un di e gesto cu Hulanda por haci ta, pasobra e 12 mil a bay den caha di Hulanda. Sí. Un di e mihor gesto cu e por ta haci, cumpra e Bolivia y duna bek na pueblo di Boneiru su tereno pa e dicidi con ta desaroy'é. Esei ta, esei ta un dia tangibel. Abo tin mas. Abo ta corda cua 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 lapi segun mi Sol Company tambe to? Si, tur e sa tin tambe. Klein Bonaire ta un. Klein Bonaire ta un. Slag by Washington. Slag by Washington. Esei. Colombia tambe tabata? Tur esei ta tabata den, si. Tambe ta bendí na findishi. Si. Como plantashi grandi. I bo ta hay cu nan cumpra saliña mesora, despues tempo nan a cumpra saliña. Pero esei nan ta parcelanan grandi cu nan a bende y despues nan a mira riba mira abao cu e e personanan cu a bira liber no por un tin dilanti ni patras, anto nan a cuminsa duna tereno den concesion. Anto esei tambe awor aki ta un un punto di reparacion cu por ehempel na Rincon, na Tera Cora, na Nikiboko tin hopi hende cu tin tereno den concesion cu tin caso den corte pa di ken tereno ta. Anto mester bini tambe un un comision pa investiga tur e cos. Anto nan bo ta ripara cu henter e parti di archivo, di registracion y di organisacion di gobierno ta un ta optimal pasobra Si nochi ta bisa tereno di mi pasobra mi welo ta teñé, ami ta bisa no, pero mi welo tambe ta teñé. Anto ken tin ku disidí? Hues tin ku bai disidí. No a komprendé. Anto ora mi bisa sí, pero ta di mi ta nochi bisa no, pero ate buki aki. Ya bo a komprendé. Ate buki aki, e buki aki. Anto esei ta kreando basta problema por ahí. Ta kresiendo problema. Tin, mi konosé na Rincon tin un persona ku tin un tereno, ku el a pèrdè tereno. E mi a bai na kadaster huntu ku e persona, mi a mira e tereno ta den nòmber di un persona Trinidad. Pero mi ta mira e Trinidad e tabata na diesocho tantu y mi ta mira un carta di gezaghebber cu na diesnuebe binti e persona otro aña e tereno. Anto mi bisa bo di ke tereno cu ta? Anto tin casnan para na na Rincon cu niun sa di ken nan ta di ken riba tereno di ken. Ma como bo di? Awor e tipo di discusion ey tambe ta den e dialogo Santa Tambe ta den dialogo. Awor con con bo Santa yega na Ta notario bisa ta con con. Esai ta cu e nos ta. Ta preparacion tangibel. Si. Por ehempel e tereno bo ta bisa di concesi Susi today bisa bo a yega e tende bisa na varios ocasion no ta existi tereno di erfpacht hende mester tin tereno propiedad. Mi ta discuti cu tin rason si of no pero mi a scuch'e papia. Si. Si, paso e terenonan den konsesion. Ta propiedat di eigenaar mester na, no, Segun na, na bira, des, a bini un gezaghebber a bini ku un dekreto, mane e defuntu Duffy Martijn a bisa tira un dekreto, a tira un dekreto ku si bo tin e tereno ei di diesinku aña sin laga nos bisa sin no a verwaarlozen, sin no laga deskuidá, bo ta e tereno den propiedat. Korekto. Pero kiko ta pasa si bo haña e tereno diesocho seis seis? I na diesocho ochenta of nobenta i un of setenta i un e nan no tin e laga nos bisa pa bai hasi e tramitenan pa pasa e akta. Anto nan ta keda ku e buki si di e konsesi. Anto esei a keda pasa over pasa over i nunka nan no hañ'e i gobièrnu ta bisa bo tende bo no tin derecho riba e tereno komo propiedat. Anto esei mester bai investigá awor. Anto e ora ta bini un grupo pa henter e parti ei ku mester traha un grupo grandi pa hasi e investigashon. Hasi investigashon. Ku Pasobra mi ta kòrda di un notaris, tempu ta, hurista. ya, pasobra mi ta kòrda di un tempu tambe ku un, mi ta menta su nòmber, un notario ku nan a bisa ku a bira hopi riku, pasobra un momento dado e hendenan ta biba den e terenonan ei, anto nan ta bai banko pa nan haña un fiansa, pero dor konsesi no ta un Propiedad, esei ta eigendomsrecht, banco ta bisa si, pero pa bo haña fiansa bo mester converti den erfpacht. Pasobra hopi tereno wordo converti den erfpacht y no den propiedad. No, caminda cu nan ta propiedad. Nan ta propiedad den eigen, Si. Anto nan bo nan nan ban. Eigen gobierno cu e nan bek. Si, gobierno cu e nan bek y e notario ta bira Pa pasa pa pasa acto ta hopi sèt ta gana hopi plaka. Si e kosnan ei mester mester trese dilanti tambe pero a base di investigashon. Pasobra nos ta na altura di nan. Wena su pregunta keda mi hasi mesora pasobra mi komprende pero mi ta puntra bon tardi nochi punta por punta si kon ta ke muraya di sklabitut ku e ke laga traha na su kunuku. I di unda e ta lo haña e fondonan pa e proyekto ei? Bo bo ta kier ser kla? Ami no sa. Bo konosé? No. Abo tin kunuku? Ami no, ami tin kunuku. Ah, oké, so. Aunke ku na aña dos. Tin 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 kos di muraya di sklabitut si? Nos nos komo grupo a bini ku e diseo pa traha un monumento di sklabitut ku nòmber di e personanan ku nan fam nobo ku nan a haña dia promé di yüli. Anto nos a bisa nos ke traha un monumento. Anto esei nos ta bin kuné. Esei ta bira un muraya grandi ku no kuminsá ta un muraya? No, nos a nos a yam'é un muraya. Sí. Pasobra nos a pensa riba e muraya ku tin na na Washington di e nòmber di sòldánan di Vietnam. Nos a mira tin otro kos nòmbernan Paresido si. na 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 Hulanda di e hudiunan. Sí di. Tin di e hudiunan ku a fayesé, tin di e hudiunan ku Di nunka haña Holocaust, di Holocaust. Sí, pero ku nunka haña un graf. Korekto. Nan tin nan nòmber. Anto nos a yam'é un muraya, pero e e nòmber no ta bon, pasobra durante tempu nos a bisa no, e mester bira un monumento i e nos ta nos a buska tur e nòmbernan. Nos a haña un e registro di e shet shete sesenta i ocho nòmbernan di e katibunan di Boneiru ku tabata na Boneiru e momento ei, tantu di parti político komo di gobièrnu. Si, bo ta papiando di e fecha diesocho seis tres. Si, di promé E di tin un juli. registro di shete 668 katibu ta bira liber? Si. Anto nan haña un fam. Pasobra nan ta haña e kolumna, por ehèmpel, Arthur, anto nan buta e banda di dje mi mama, Elisa, pero anto banda dje tin e doño. Por ta e doño ta nochi, anto nan bisa, bon, ki fam Arthur ta haña? Anto nan bisa Arthur ta e fam se mi ta bira Elisa of mi ta bira Willem. Of mi ta haña un otro nomber. Ah, ok. Des esei nos ta bai buta. Pero un ta tin, un ta tin, sorry, den historia mi ta si, mi ta corda hopi cos, pero mi tabata asina bright. Pero un ta tin tambe hende cu tabata liber prome cu diesocho seis tres? Sigur, sigur, ta tin hendenan cu a cumpra na liber. Anto esei nan si no ta, ta bini den e. E ta bini pasobra Bo ta haña ku un persona a kumpra su libertat ku tantu tantu kabritu, tantu kana di hariña i tin ku haña manda mesi pasobra e no por a produsí nada mas, el a bira bieu òf òf el a bira siegu, el a bira manda mesi, pero e ta haña su nòmber sí, e ta e ta haña su fam. Anto esei tambe nos ta buskando i Tin hende ku no tabata na Boneiru e dia, nan tabata na Aruba òf na Kòrsou. Ku nan tabata na Boneiru, nan a bai Kòrsou. Tin hende di Kòrsou ku tabata na Boneiru, ku haña libertat. Tur esei bo tin ku bai Sí, bo tin ku bai but'é. Anto bo tin ku trese dilanti. Pero mi a papia ku Angelo, Angelo Clarenda. Clarenda, sí. E ta hopi tempu na Afrika. Sí, el a bai, sí. I el a mustra nos hopi monumento di. katibunan òf di personanan ku nan a A kue, sklavisá. kue pa bai bibi bera Bai ku nan, anto ti einan sí tin un muraya, tin un porta, e porta yama Door of No Return. Oké. Ke men bo ta pasa dor e porta, kla bo Nunka no mas bo ta bin bèk. Ke? Dale, dale, sí, pero mester warda un rato, no, un minuut, un minuut, nos ta bin un beki. Mester warda un rato, nos kaba, sí. Sí, anto esei ta e, e, e puntonan esensial. Oké. Ku ta, ku nos tin ku buska, pero den nos kombersashon ku nos ta tin ku e diferente grupo, ku diferente hende ku nos ta invitá, señor Frans Boy a tres dilanti, wak ora bo ta buta e nòmber, si bo buta e nòmber laga nos bisa Arthur Willems, por ta Willems ta tin sinku seis katibu ku a bira liber, un ta yama William, un ta yama otro Elisa, pero nan ta ruman. Nan ta ruman. Anto e ora si bo bai buska stamboom, hopi bia bo ta mira Elisa ku William ku Willem, bo ta bisa bon ken nan ta. Nan ta ruman di otro. Nan ta ruman di otro. Anto Frans Boeter es dilanti tene kuidou. Pa bo bo no bini ku nòmber pa bo bolbe rebibá e sklabitut. Pa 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 mi skibi si pero bos ta bolbe bin ke koe pa bisa ku di katibu nos ta. Anto bo tin ku tene kuenta tambe ke doño. Pasobra bo ta bai bisa pero Willem nan kita poko hende nan sin sin e ful na. Pa bo lanta atrobe. Pa bo lanta e antagonismo atrobe. Kaminda bo ke papia di saniashon. Ma komprende bo. Bo a bira tin basta kos bo tene kuenta. Si bo tin ku tene kuenta kesei pa bo. Pa bo sigui dilanti. Anto esei ta e puntonan hopi importante ku nos ta traha riba dje. I tin e banda di esei tin e punto di e reparashon i tin e parti tambe ku mester bin ku un sentro di konosementu. Anto e sentro di konosementu ta hopi importante pasobra tur nos historia ta skibí for di punto di bista di Europa. Anto nos tin ku buska e e dokumentonan di nos mes ku ta Jan di Paula, ku ta. Römer, ku ta Huting, ku tur hendenan ei i tambe den Karibe kon nan a eksperensiá nan historia. Tin fuente di nan bisa dokumentá di mondelinge overlevering tambe ku ta bai asina leu? Sí, tin tin Zikensano di Juliana ku Brenneker. Nan hasié na Boneiru tambe. Se yama Zikensa? Sí, Zikensa. Sí, Zikensa. E kolekshon yama Zikensa. Oke, ke mester ta, nan bisa Un generashon despues ku katibu bira liber a sigui traspasá kos. Sí. Lo hende ku ta kòrda ainda kon e katibu Sí. su wela tabata katibu Sí, por sí, ehèmpel. sí, Oké. sí. E ta, e ta dokumentá. E ta dokumentá. Sí, i bo ta haña na sentro di, na archivo di Kòrsou. Oké. Bo ta haña tur e, e kosnan. I bo ta haña tambe den buki di, di Pater Brenneke Sambumbu. Bo ta haña tur e, tur e kosnan. E ta dokumentonan ku tin. Ku ta wòrdu usá ku Sí. pa por, pa por reskribí historia? Sí. Sí, bo por escribí historia. Of pone den centro di conocemento, en todo caso, sí. Sí, sí. Por ehempel, bo ta historia di di enanan cu ta bomba. Anto nan ta bisa enanan tabata bomba, nan tabata bati e catibonan. Pero nan tabata traha pa polis tambe, of polis, si e catibonan core bay, nan mester core bay busca e catibonan, mara nan, bati nan, bole hiba nan pasion. Dus eseinan tur ta relatá den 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 e e buki. Kebe nos tin, nos tin fuente, nos tin datos, pero ta mester ordená nan. Mester ordená nan, mester analisá nan i trese dilanti kon e kos ta i ki kiko e efekto ta te aktual den nos komunidat. I por ehèmpel nos ta pensando pa pa skibi Tokante ophetonan salí for tempu di sklabitut ku nos tin te aktualmente ku nos ta usa, por ehèmpel un chapi, por ehèmpel un tambú, ki funshon e tabata tin den den tempu di sklabitut i ki su funshon ta awor aki? Anto kachu, supla un kachu, ki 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 funshon e tabata tin i ku nos ta us'é ainda si òf no? Anto tur eseinan nos ta bini ku pasobra chapi tabata pa un instrumento pa koba, pa traha, pa planta. Pa muzik tambe. Pa muzik tambe. Anto nos ta pidiendo personanan ku ta traha kantika pa nan traha un kantika di sklabitut kon nan kon nos kon e ta biba bou di pueblo pasobra artistanan ta mas seka bèrdat ku hendenan ku ta sientífiko. Bo tin rason. Si bo tende nan kanta seú ku kone bo ta mira nan ta kanta kosnan ku ami ta ni kòrda mi sa. Pero nan ta yega hopi seka. Hopi seka si si si. Di e realidat. Sí. Entonces ahí pa nos ta e puntonan ku nos ta hasi i pa e monumento ku e meneer a trese dilanti òf juffrouw nos ta trahando riba dje nos tin un diseño un diseño. Sí, mi ta bai mi ta bai habri pero mi tin un punto ku pa mi ta hopi importante. Nos tin ku bòlta e historia. Nos no ke lanta bèk e antagonismo manera bo a bisa. No. Pero e instrumento pa nos lanta bolta e historia pa nos realisa ken nos ta, kiko nos ta, ki forsa nos tin, ken nos ta, kiko nos tin, ta enseñansa. Sí. Enseñansa y educacion. Educacion si, bo educacion mas amplio, enseñansa mas e parti di traspaso di conocimento. Con fuerte E pidi ta bini den e pensamentu ku eigenlijk e ta un sorti revolushon na mi a mester. Pero nan kier komprende mi robes. Pero ta un revolushon ku henter bo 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 kurikulo mester kambia. Esei ta e punto. Pasobra mi por keda konta un ku un ta dos e ta na China na mes ko. Pero mi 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 otro materianan mester haña mas tinto di nos. Si. Ta p'esei nos a bisa Of nos a bini ke enseñansa of ke pensamentu mester bin un sentro di konosimentu. Sí. Of, of mi pregunta ta, mi ta sera pas ku Hulanda ku mi kolonisadó, shake hand kuné, e ta duna mi sèn, mi ta haya tur loke mi ke hasi, anto a kaba. No. Un ta esei ta idea? No, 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 absolutamente ku no. Nos, nos no ke pa Hulanda kita man. Paso, paso yo la bisa, sorry, despensa, anto bisa, ok. Ok, anto, anto saki plaka aki. Anto saki plaka, wak bo sta. Así ku desi. No, esei, esei no ta necesario, paso no, nos ke keda ke rigi. No komprende. Pasobra mi a diskutí tambe ku un persona awe, el a bisa mi, grupo di diálogo, no, anto e kos, e kosnan mi ta haña ku no ta bini tur ora dilanti. Pero mi ta, mi ta trese bo, Sí, pero mi ta, mi ta, mi ta apresiá ku el a bisa mi. Boso grupo di diálogo, mi no ta di akuerdo ku boso pasobra boso ta bai pordoná Hulanda. Bo por pordoná Hulanda pasobra Hulanda ni nada di haber ku ku e kosnan. Mi di kuné no, pero nos ta sinti e doló for di nos pasado. Anto si nos tin pas ku nos mes, anto Hulanda pidi diskulpa, bo tambe mester ofresé algu pa bo sigui dilanti. Sí. Pasobra na Hulanda tambe ta. E pordon ta e kontrareaksi di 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 pidi despensa. Sí. Si mi pidi bo despensa, mi duna bo ta pordona bo, pordona bo. Sí. Mi lubida bo sí. No lubida, pero nos tin ku bai dilanti sí. I e kos no por pasa nunka mas. No, korekto. E ora nos por diskutí na un manera sano ku otro pa nos bai dilanti. Oké. Anto e parti di di enseñansa anochi. Nos di grupo di dialogo ta ta pensa, mi no sa kon nos tin ku formul'é ainda pa bini den kontakto ku doñonan di di skol, ku ta e direktivanan Di skol, si, partikular. nan pa bisa oke kon boso ta bai mira e kurikulum, kon boso ta bai mira kon ta kambi'é, pasobra mi por presentá un buki di konosementu kon sklabitut ta hinká den otro, kiko konsekuensianan ta te awe, pero skol ta bisa mi no, pero esei ta e idea. Ok. Dan, dus nan tin ku trese dilanti kon, dus den kòmbersashon, kon nos ta yega na dje i ken ta bai skibié tambe. E tema di igualdat der ama bisa semper den mi manera bobo di mira ku na kuater momento Hulanda a haña e oportunidat di trata nos igual. Tur tur un algun di nan ta ilusion pero ta tin algun ku segun mi ta real. E prome ta el a trese mi fei Afrika. E por a trese mi ku e status igual kuné. E no hasié. E di dos ta ora ku el a hasi mi liber na diesocho seis tres e por a duna mi e status di siudadania igual kuné. Tampoko e hasié. El a hasié kolonia. E di tres ta na 54 ora duna mi autonomia e no a duna mi status igual atrobe. El a hinka artículo den statuut ke por drenta hasi loke ke ku. E di kuater momento ta na dies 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 mi ta laga kas un rato so kas a tuma e status di Antias over. Esunnan di dje mes ke la hasi munisipio den entidat públiko meskos ku Limburg por ta meskos ku tambe ta un entidat públiko. Pero tampoco e ta duna e habitantenan e igualdad. Nos mester bolbe bringa p'e. Sí. Y loke cu Anthony cu cu Michiel a trece dilanti ayer ta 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 corecto. Ok, den mi pregunta ora na bo Santa, e caracteristica di un hende ta igual ke otro? Un ta e caracteristica basico di haci hende sintié liber y y riba e mesun nivel ke otro? Sigur, sigur. Dus independencia eigenlijk ta, Sí, ta paso mi ta mentalmente. paso mi ta igual ku bo. Sí, y ora bo por combersa. Pero mi mester sa mi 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 situacion Sí, sí, logico, sí, Y sí. manera Rey a bisa cu na Hulanda nunca ta tin sclavitud. Dus esey ta nifica Ku mi tin bai splika bo kiko mi ta sinti. Bo a hòrta tur, bo a hòrta tur mi, mi, mi rikesa. Bo a hòrta tur mi, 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 mi ser. Sí. For di, for di. I hasta mi nòmber. Sí. Mi fam. Mi, mi nòmber, mi di fam, mi ta hende. Sí, korekto. Anto na promé di yüli, si bo tin binti kuater aña nochi, bo na, bo tin binti kuater aña pero bo a nase na novèmber. Sí. Pero kiko ta pasa? E ora nan ta bai inskribí bo den registro sivil. Anto nan ta bisa Norwin Willem ta inscribi een een 1863. Ok, nan ta bai forsa. Si, si, ora bo a nace bo a bira hende dia prome di januari. O si nos papia. Bo ta comprende. E ora nan ta siba un hende. Pero ainda no igual tampoco. No, bo no ta igual. Bo a bira hende so. Bo a bira hende. Bo a cambia di cos pa hende. Si bai un fam, bo bai den registro. Ma como leu, bo ta nota. Prome nan no a nota no caminda. Bo ta bo ta nota den registro di e shon, di e cunucu. Di e cunucu y den e registro di sclavitud. Ok. Oyente bo ta na liña. Si, bon tardi, bon tardi señor Arthur Sealy. Arthur Sealy, scucha mi bon pa e oyentenan tambe scucha bon den e programa aki. Lokual ku mi ta bai papia, segun ku Arthur Seeley su opinion ta ku ta e afrikanonan ku a biba Afrika solamente tabata katibu ta Bonaire. Esei mi ke korigí Arthur Seeley ku no ta asina. Dikon e no ta asina? Pa motibu ku mester kuminsá komprendé ku e indiannan ku tabatin aki tambe ku a okupá e teritorio aki despues, Ora ku nan a kolonisá e isla di Boneiru, tambe nan a hasi nan katibu. Anto Arthur Seeley no di Saliña, den e seru di Mentol bai ariba, tin un bòchi den kurá di un mener. Anto pa Arthur Seeley por bai wak e bòchi, pasobra mi a investigá dikon e bòchi ta ei, mi sa tur asuntu di bòchi. E bòchi a bin pa motibu ku. Lokual ku mi a kaba bisa kaba ku e e indiannan tambe a wòrdu kolonisá i sklabisá huntu ku e afrikanonan ku nan a importá for di Afrika, anto pa muestra di dignidat di e indiannan ku tabata e promé sobreviviente riba e teritorio aki ku nan mester wòrdu respetá riba e teritorio aki komo suidania di e teritorio aki, nan a pone e pòchi ai ku nan pa nan a rekonosé. Nan libertat, esei e hinchanan, pero e afrikanonan disidente, porque nan por a pone un den rincon tambe, pero nan no tin masha conocimento, p'esei no a pone den rincon, pero esunnan prome disidentenan di e teritorio aki, cu nan a wordo libera tambe hunto cu e afrikanonan, cu e lucha cu nan a hiba, nan a pone e bochi ahi pa reconoce, riba e bochi cu nan a nan a termina. E diskushon di kolonia i sklabitut pa e indjannan di Nort di Saliña, ku tambe tabata esklabisá huntu ku e afrikanonan ku nan a trese aki. Esei ta e honor pa nan. Nan nan ta un un grupo di hende ku a bai ainanan pa e sobrevivensia ku nan a tin, pasobra nan tambe mester a hui for di e sistema di kolonia ku e opreshonnan ku nan a tin, anto nan a bai okupá e teritorio ei, p'esei nan a keda ainanan. Despues nan a rekonosé e teritorio ai. Anto e teritorio ai a wòrdu rekonosé pa Boneiru kompleto, e teritorio kompleto ku e époka di sklabitut i kolonisashon a kaba. Anto si nos komprondé esai, nos no ta bai biba bèk den historia pa lanta ningun grupo di diálogo pa kana pidi plaka. Nos No, mester ok, eduká nos danki. Ya, hendenan ya, pa papia el a nos ku otro propio zwai, el a ku pia. otro zwai. Bo, ma keda, ma keda ta un aporte bo te duna. Ok. Bon, unu, tokante Indiana tambe nos a papia di e tempu di Indiana ku ora ku e spañolnan a yega ku nan a hiba e Indiana española i tambe a hiba un un mucha muhé Indian Spaña, Reina Isabel a bisa no mester hib'é bèk no tin kuente di sklabitut ni nada i e personanan ku a bai traha pasobra e spañolnan tabata buska oro ku plata. Pa bai traha den den minanan na Hispaniola i nan a trese nan bek Boneiru i e spañolnan a bisa boso tin libertat i nan a haña nan dokumento ku nan ta liber na Boneiru ku nan por a traha riba parti di agrikultura i ora ku e hulandesnan a yega Boneiru na na dieseis trinta i seis nan ta kier a sklabisá e indiannan pero e indiannan a bisa no anos ta hende liber. I esei tambe ta pará ku e indiannan no tabata esklabo bou di e temporada di di Hulanda. Nan tabata. Te men e korekshon di dje no ta korekto. No ta korekto. Pasobra no a pa e indiannan no tabata esklabo. Di e hulandesnan. Di hulandesnan. No. I e e e indiannan a biba na Antriol. Kaminda ku nos sa ku kaminda ku ta Salin Vleit, ai tabata tin un sentro di gobièrnu pasobra semper tabata buska pa hòrta e indjannan i e i e e katibunan, nan a hiba e katibunan. den Rincon, huntu ku e indjannan tambe biba na Rincon. Anto einan si ke traha un bòrchi di sklabitut, afschaf van de slavernij 1 juli, por bo e meneer ei tambe por traha un na Rincon. Pasobra Rincon tabata e pueblo di esklavonan. Anto bo ta haña ku den e parti di Antriol ku tabata tin e e hulandesnan ku fam Everts ku fam Tielman bo ta haña nan bek den Norsaliña ku nan a kasa ku e indjannan. Anto asina a bini ku nan Antriol tambe bo ta haña e tipo di famnan ei. Pero e punto ta ku nos tambe ta trata e parti di e indjannan, sigur sigur esei no ta sali for di nos mente, nos ta wak e parti di iglesia katoliko tambe ku tambe tabata tin indjan. Of ku tabata tin esklavo, tambe nos ta wak esei i tambe tin iglesia na Hulanda, tantu protestant komo katoliko, ku ta trese nan punt di bista dilanti. Pasobra pa e protestantnan no sa ku ta e gobièrnu di Hulanda ku tabata protestant, un ta tin skol, e katibunan por bai skol, pasobra ta hende hendenan no tin skol. Nan por bai misa pasobra nan por sinta den banki banda hende blanco. Despues cu Monseñor Niewin cu Eisen Bijl nan a bini Boneiru, nan a cuminsa bini cu scol, cu enseñansa, cu e seurnan di Roosendaal pa duna e catibunan tambe les. Casamento por ehempel nan bai protestant a laga nan casa? Nan ta tin mas ki casa mes. Pasobra e Iglesia Katóliko tabata kasa nan, nan tabata yama nan matrimonio klandestino. Anto nos a pasa na Kòrsou tambe ku ta tin e mucha muhé hòrsirá ku tambe ku ta tin kasamentu ku tur eseinan. I e kos ei tabata hopi importante nochi ku tin personanan katóliko i protestant ku no tabata ke pa nan kasa ni na ni na ni na kèrki ni na Iglesia Katóliko. Dus Esei tabata un punto hopi importante ku te ami a lanta, ami a nase na diesnuebe sinkuenta, na aña sinkuenta i dos òf diesnuebe sesenta i dos ainda e kos ei tabata un ròl na Boneiru. Katóliko no por kasa ku protestant. Ah si? Si. Si. Si tin hende ku a kasa un protestant un katóliko e por bèl bisa. E tabata prohibí, òf prohibí, no prohibí pa lei, pero prohibí di Den kustumber. komunidat, sí. Komo kustumber sosial, sí. Sí, iglesia katóliko ta bisa ku bo, ya, bo ta katóliko, bo kasa ku protestant. Ok. Sí. Tin hende, tin e kos ei ta sosodé na Bonaire, danki Dios awor ke no, No tin mas, sí, no ta mas. Ma komo di? I e, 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 e tipo di kosnan nos mester wak. Ke e ròl di di religion tambe ta ta bini den henter e proseso aki. Tambe ta bini den henter e proseso aki ku nos tambe ta studi'é, ku nos tambe ta wak e partinan di Iglesia Katoliko i nos tin hendenan ku a a gradua riba e punto ei. Nos tin Pastor Noye por ehèmpel a skibi hopi tokante di sklabitut, pero bo ta haña ku tin pastornan ku ta dominikano ku ta jezuit. Por ehempel, papa di papa di Roma ta un jesuita, no? Nan tin otro pensamentu. Correcto, sí. Anto esei ta esei ta kosnan ku nos tin ku. Tin hopi kos skondí pa nos ainda? Hopi kos tin skondí nochi, hopi kos tin skondí pasobra nos nos no tin un archivo habrí públiko. Pa pa por drenta wak. Sí. Oyente bo ta lia? Eh, nochi konta, Arthur konta bo. Konta. Danki. Bueno, hende ki e loke ku bo kaba trese dilanti no tokante e kasamentu ei ta bèrdat. Bo sa ku te ora ku ami mes mester a bai kasa, m'a haña mi ku e preguntanan, pero mi di ku nan no, sho no, ami ta un hende liber. Pasobra ami a kasa, mi ta mi ta batisando, no komo beleid, mi ta batisá romano katóliko. Anto m'a kasa ku un protestant. Dus mi kasa mi señora awe difunto Ki tabata aña? un protestant. Ki aña? Ha? No, di aña kiko m'a kasa na aña shete seis. Ah, ke ben Shete despues. seis, diesnuebe shete seis. Pero Ok. mi ke men e loko aki ta bisa ta bèrdat. No, no, si mi sa, pero shete seis Pasobra ya kuminsá tabata tolerá ta te kaba. hasta prohibí pa e hendenan Sigur e kolónan desendiente zogenaam di katibunan ei no por ta tin ni Beibel. Ta hopi kos pa tende di grandinan. Ma mi ami mes a bai bèk a Cursa, nan a bai bèk den mi e historia mi stan bon, a bin resultá ku e fam kristian ku mi tin aki, mi a yega te na Noruega kuné, pero ku no mi tin nada di haber ku Norwechi ni nada di esei. A pone ta dor di famnan ku e mi bisawela, bisa bisawela a haña komo katibu. Anto el a carga esai. Anto sine mi eigenlijk mi bisa el a rasa cu, sin ta por casa berdad, el a rasa cu un spañó. Anto spañó den buki di par di kos ei bo ta haña e buki di historia nei. Ta haña den spañó ta yama Despinoso. Sí, sí. Pasobra pero en ta tin maki duna e kos e yuna e nomber E el a nombre. hasta nos carga Christian. Asina e parti ta. Dus e loke Arthur ta trece dilanti ta sumamente importante pasobra e tin tur su investigacionnan y mester bin mas pa nos haña mas concreto. Danki. Keda teken. Y bo ta e nomber Christian tabata nomber di un un gobernador of un comandeur na Boneiru. Tabata e nomber Christian, e manera ta scribi su di Eddy. Sí. No e Christian di Rincon? No. No, e ta otro Christian. E ta Christian. E ta Christian, otro si. Bo ta Christian Dammers of Christian kico. Y tur esnan ta descendente cu nan tabata di soldanan di West Indische Compagnie. Y e hopi di nan ta bini no di Hulanda, pero di Zweden, di Alemania, di di Noruega. Ku a bini ku e barkunan i ta traha na Boneiru. Oké. Oyente bo ta nia. Un kos mi ke bisa historiadó Arthur Seeley ku e por bisa mi, Boneiru ta partí den dos, ke ke ta ta altura anto. Ta un parti ku nan ta yama Rincon, ta un parti ku nan ta yama Kralendijk. Ku e por bisa mi dikon el a wòrdu partí asina sin pone frontera. Sin pone frontera, oké. Bon, E parti e parti Rincon ta bini di e lugar spañó ku ta un huki anto ku den e parti ei nan por a protehé nan persona i riba riba Brandaris tabata tin un indjan tabata wak e barku di e piratanan ku tabata bini i nan tabata duna señal na e gobernador ku tabata biba na na Antriol anto asina kos a bini. Ta e spañolnan a bini pa un lugá pa protegé. No tin kuenta di frontera ni nada. Oke, ki ora Kralendijk a nase? Kralendijk a nase, bo sa, e lugá ei ta yama Aan de Rede. Ni un kas pabou ke tin un bòrchi di De Rede. Anto despues di tempu ku a bini den aña diesnuebe binti, a bini un un lei, anto òf a bini nan a kompilá tur lei huntu, anto bo ta topa ku nan a bini ku frontera di Kralendijk. Anto bo ta haña ku centrum van Kralendijk, anto bo ta haña ku Kralendijk. Anto e centrum di Kralendijk. Unda e ta kuminsá? Unda Kralendijk ta kuminsá eigenlijk? E Kralendijk ta kuminsá na Hospital Bieu. Hospital Bieu, oké. Ku ta skal. Si. Pasobra e lei tabata bisa. Ah, skal aki. Si. Si, si, na kant di awa aki. Si, ku. Anto e ta bai noord? Bai noord ta de Rede, anto a bira playa. Oké. Pero esei tabata Playa Lechi, Playa Sarna. Si. Anto e Kralendijk ta pariba di skal bai te hospital. Hospital ku dos tin hopi. E ta yega te na misa. E ta bai pa pariba yega camino famia Ellis tabata biba. Baha bin abou na kaya Nikiboko Zuid i baha bin na laga nos bisa Kanti Laman na havenkantoor. Si. Esei ta centro di Kralendijk. Anto tur loke ku ta pafó. Na e playa Sarney bai te na Santana Catolico, parti zuid ei, bai bai pariba bin baha te caminda nan a construi e hotel. Ai nan tabata, anto nan a yama nan playa na de rede, anto nan a bisa, oh no, esei a playa pabou, esaki ta playa pariba. Anto bo ta haña cu na playa pariba ta nan cu a construi barco, famia Dammers, famia. Mi no sa ke mas famia Marchena enenan tambe di standing. Anto di Playa Pabou ta traha doi boto ku piskadó ku enan ku tin si ku tin tereno parti patras aki na banda di Vlijt banda di den den tera. Asina e kos ta. Esaki topografia e historia. Oyente bo ta lia. Ochi bon tardi mi ta kere duna un kontribushon aki ta ku un de kristiannan di Rincon. Mi ta apresiá. Mi ta kere duna partisipashon ku na Rincon mi welo ku mi wela un di nan tabata protestant i un di nan tabata katoliko nan si a kasa na diesnuebe 45. Ta trata aki di Lucia Juliette Puriey anto ku Si e ta katoliko? Isaac Tremenus Finis ku tabata protestant. E Puriey ta katoliko? E, e Korekto. Ok, si, ok. E, e Puriey tabata katoliko, anto e Finis tabata protestant pasobra manera e historia oral ta siña nos ku e famia Finisnan tabata tambe pioneronan ku a kuminsá ku e kongregashon protestant den Rincon. Anto e pareha aki di Rincon nan a kasa na Raad na playa, despues nan a pasa seka Domi na. Kerki na Playa kasa, despues nan a sigui bin Rincon pa seka pastor, òf un par dia despues i nan a kasa na tur dos iglesia. Ok. Anto anto bunita ta ku e kasá Juliette Pourier a sigui bishitá misa katóliko, anto Isaac Trementes Finis a sigui bishitá Su kerki. kerki ora kerki di Rincon a habri. Pregunta. I ta E pregunta. i ta Mi mama tin un i ta pregunta. mama ku tata di di mi mama ku ta Jenny Sí. Christian, Finis Christian, anto Jenny te ku dia djawe ta bai tur dos iglesia. E ta Patricia, bai mi mi kerki pregunta kurioso ta, kon e e ta yuna bai misa Nancy? katóliko. Kon e yuna a lanta? Yuna a lanta protestant, katóliko, katóliko so, protestant Ta so? ta sí, ta pensá mi ta bisa ta un yu, ta Jenny Christian, ta mi mama, anto e yu ei a nase tur dos. E ta bai misa katóliko, el a nase katóliko, el a batisá katóliko, pero e tabata bai misa katóliko ku su mama, anto e tabata bai kèrki tambe ku su tata. E poer, esa tur, esa, esa tur Banda, banda. banda, banda, banda. Ok. Ta, ta, ta bisa esa ora ta bisa mi mama ta kani ta kanda drenta shelu. Ah, bo, si, si. Bon, bon. Hopi bon. Danki. Danki, Abito. Per botaya, eh, eh, loke ku Alba ta trese dilanti tin un punto ku e finis nan tabata katoliko promé. Tambe? Si, nan Nan, nan bira protestant. Si, nan haña Ora un ku- problema ku pastor. Anto nan a lanta nan mes con congregacion na Rincon. Ah, si, nan a pionero di congregacion. Si, esey ta berdad. Y pasobra e pastor a cana drenta cas di un e finis na e e finis tabata loma sunu, pastor a cana drenta su cas, pero pastor ki bo drenta aki den, pastor di de como ta cana loma sunu. Asina e storia ta, anto nan a legumai nan a legumai iglesia catolico, pero nan ta di raiz catolico. Ok, hopi bunita. Awor, Biniendo bek riba e pida, nos tin kos ku ta stroba nos pa sania. Mi tende boy, mi tin respet pa esei, ta papia tur dia, pero ki ora ke ta kaba, e ta kaba segun mi, mi no ta psikologo ni psikiatra, pero e ta kaba ku un anti. E ta kaba, bo ta gana midi plaka. Si bo ta gusta, bai fecha aki. E ta kaba nunka ku un man bisa tende, e kos ta asina, ban ban traha huntu. Awor ta mi pregunta ta, bo ai ta un persona so, e pensamentu e ta un pensamentu kolektivo ku nunka. No, e ta un pensamentu kolektivo pasobra nos di Grupo Dialogo ta pensa pa yega na kolektividat. Mesko ku mesko ku vakbond. Nochi si mi ta duna un ehèmpel. Si bo tin shen abeha, bo ta kuenda bo ta den bo kurai kas, traha tur kos ku ei, nunka den bo bida bo no ta haña honing. Pasobra nan sa kiko nan mester hasi, nan ta bula aki, bula aya, bula aki. Pero si bo tin seis shen òf un òf 10,000, Nan ta bai kooperá. Sí. Anto nan ta bai kooperá ora bo ta e bòshi di honing. Korekto, sí. Sí, den, den, bo, bo por purbe den, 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 den sindikato, si bo buta dies senti bisa ban hasi kiko, ban hasi kiko, ban hasi kiko, e ta bai. Nos a, e, e marcha eksitoso di sinku di mei di dos aña pasá ta. Sí, sinku mei pasá diesdos aña aki. Sí. Su aña aki ta esun mas grandi, mas eksitoso. Pero e sinku mei ei, Tur e nos tur deliberá dos tres siman. Sí. Ora ku nos bai den konsenso, Charlie a bisa no, sinku mei. Sí. Tur e bisa ata ata e solushon. Korekto. Bèrdat ora tin e diskushon dje fecha. Mi ta kòrda, sí, sí, korekto. Oyente bo ta lia. No, sí, bo sa ki ta pasa? Mi tabata, mi tabata splika Harry Weber un biaha na Kòrsou. Aha. Ta di unda e palabra bira masha moderno awor, homoseksualidat a bini. Aha. Anto mi ta splik'é kon aki na Boneiru nos a mira òf tende i sa kon e slavenhutjesnan ei ta pone den otro ku e hòmber ku hòmbernan tabata drumi eiden. Ta despues di trabou, despues di fin di siman nos ta komprondé ku nan tabata bai kas bèk òf despues di hopi tempu nan tabata bai kas bèk. Nan tabata kita e muhénan fo'i nan. E doñonan tabata tene relashon ku e señoranan ei pa saka yu. Nan ta bisa yunan yakumenchi. Anto e bebementu ku nos ta nos tin awendia riba nos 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 Karibe eigenlijk ta di Oropa el a bini. Nan tabata duna nan loke geschiedenis, Arthur ta kòrda, loke geschiedenis tabata bisa tabata yam'é vuurwater. Vuurwater, si. Vuurwater. Anto no a tin e humamentu. Tambe ta un di e lokualnan ku nos a heredá. Mi ta kòrda tempu, tempu mas chikitu mi tabata ta. Nos tabata wak kanti kayanan, kamindanan ku ta bai Lac kon tabata tin masha hopi matanan di di tabako. Ègt real tabako, e blachi grandi ku bo ta mira ei, tabata tin hopi den matanan ei kanti kaminda e Lacnan ei bai bai Lac. Mi ta papiando di pasa kon ta bisa bakuna bai Lac. I bandanan ta tin manera no e ora ei mi ta pensa ei ta plantage tabata tin di tabako ei banda tambe ta djei nan nos a hereda tur e kosnan aki. E europeonan eigenlijk. Anto mi ta splika, mi ta splika Harry, Harry Weber, se ta ta yuda e otro ei tambe hopi den ku indikativonan ei, mi ta splik'é kon ta ken tabata prohibí matrimonio eigenlijk. Manera Arthur ta bisa ei, ta romanonan a bini ku e prohibishon di matrimonio, nan ta prohibí e pastornan di kasa, prohibí. E hendenan di kas. Ku seur, seurnan ta tin mas di kas. Un skat di kos ku eigenlijk nos ta bisa ku ta no ta korekto, no ta korekto. Inhumano eigenlijk. Ja. Oké. Awor ku m'a m'a bai den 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 sistema di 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 kon ta bisa kerientenan ta bo ta lesa ku hey Dios a bisa bai i pro yena mundu ku desendensia. Anto a nèt bosnan ta bisa no. No ta kasa? Kon bo ta yena mundu ku desendensia? Sin bo ta kasa. Ok, danki. Danki, Edwin. Bon, bo ta. Ta lógiko ku nos ta kopia Fedansi. Si, pero bo ta haña. Si mi biba binti aña ku bo, mi ta mi ta bou di bo. Mi ta kuminsá kopia ku hasta mi ta kuminsá kere ku esun di bo ta mihó ku di mi. Pero bo ta haña ku laga nos bisa ku. Tin dos kos, no? Boneiru, na Rincon, tabata e slavendorp, pero e tabata un aanfokkerij de slaven. Nan tabata produsí mas katibu. Ke men e nan tabata bisa hendenan pa traha mas yu nan ku nan pa nan pa nan haña mas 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 katibu. mas katibu. I bo ta haña e buk di Cola Debrot, Mijn zus de negerin, tambe bo ta haña kiko pasa di e shon blankunan di famia Debrot tambe traha un par di yu na na Rincon. Ku hendenan katibu. Ku e Ku señora katibu. Ku hendenan ku ta trapa nan. Sí, korekto. Pero nan no ta katibu pasobra ta ta despues di ora ku Ah, oke, oke. ku nan a bende e kosnan. I e slavenhutjenan ei tambe un no ta bèrdat ku hendenan tabata drumi den pasobra tabata un lugá ku nan tabata sosegá, nan tabatin nan ranchonan pariba di e saliñanan. Dus ta tin einan nan tabata sosegá i nan tabata traha solamente pa periodo ora ku mester kosechá sal. Un ta un ta tur dia nan tabata traha den saliña salu. I tambe e parti di e mata di tabaku tabata un remedi. Anto nos tur konosé e tabaku piskadó. I bo ta haña nan i nan tabata us'é komo remedi. I nos por bai bèk den den e parti di dokumentonan ku tin tokante yerba ku nan tabata us'é pa para e parto. Sí. Para embaraso. Sí. Tur e kosnan ei i tambe pa otro malesanan tabata us'é. Pues E homosexualidad tambe tin un buki ta saliendo awor aki na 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 Vaticano cu aden ta un neshi di homosexualidad ta cana rond. Dus ta cosnan cu nos mester por enfrenta y mira y reconoce y bisa cu e cosnan aki no ta bon. Pero den temporada di esclavitud mi no ta bisa cu lo no ta tin homosexualidad. Pero nos tin ku bai investigá si promé ku nos asumí ku lo ta tin. No komprendé. Bo, e pensamentu ke ta bisa tin un tiki lógika, bisa nan ta kasa, ta hòmber ku hòmber ta drumí un siman ku otro, òf ta drumí ku otro, no, nan ta drumí nan so. Sí, pero esei ta nifiká si nos aseptá e, sin bini ku un otro kos bisa tende, ba investig'é, e ta biba su mes bida, anto mañan Dios ke bo ta tende, Ai na Boneiru aki, loke ku pasa den añanan sinkuenta, Treinta i piko, si. si, di di Si, si. hendenan ku nan a sera, pasobra te awe, te awe homoseksualidat ta prohibí. Ya. E ta prohibí, e leinan no a desolvé di lei. No. Pero nan toler'é ku te awendia bo tin e. Hasta kasamentu. Ku e kasamentu, ku e e bandera di iris. Ah, si, korekto. Si, bo ta komprendé? I mi tin ku bisa kinan ku. Mi yu muhé ta ambasador di e grupo ei, di e LHBT. LHBT, si, ok. Dus, nos mester liberá nos mes tambe di e pasado skur ei di Boneiru ku tabata un isla di homoseksual. Korekto, si. Entonces ei tambe nos tin ku. Bo ta hasi mi pregunta pa nos sera ta. Kiko bosan ta bay sigui haci? Of bosan ta bosan Nos grupo. Ta bosan so ta haci tur cos, pero kiko ta e siguiente pasonan cu sigui a analisa, a inventarisa, ta yega na cierto conclusionnan, awor ta bay tuma paso. Sí. A duna algun concreto di muraya, si mi ta usa e palabra, centro di conocimento. Pero ki ta bay haci pa e hende mes? Pa e hende nos ta bay den conversacion cu MCH, MHC, y sigui tene mesanan di, no, nos ta bay tene charla. No, un mesa di intercambio, di dialogo. Pasobra MC bin di nos tur dos banda, no wanneer nos dos ta conversa. Pasobra si mi bin duna informacion, informacion. Si, si, un restriccion. Si, anto bo ta bay cas cune, bo no por haci nada cune. E mester ta un cos cu mi mester mishi cu bo curason y bo tambe mester mishi cu mi curason, cu nos ta honesto cu otro. Ta bai bin konfrontashon e hulandes europeo ku e karibense? Sigur no, ta bin konfrontashon. Na e mesa ei tambe? Sigur no. E tambe ta bai bin? E mester bini. Osea mi ku bo solo bisa otro ki nos ta sinti. Mi a bisa bis'é tambe. Si, Ki ki nos. Si, e ta sosodé tambe. Na mi kas e ta sosodé. Ok. Na mi kas e ta sosodé. Si, no, ta bisa otro ku. Si, ta bisa Rita, Rita bisa mi. No, nos ta, nos ta. Nos ta diskutí ku otro riba e punto ei. Ok. I asina asina nos ta komprondé otro. Ok. E ta un proseso si. E ta un e ta un proseso ku ta bai ku. E ta bai ta largu. E ta bai ku doló tambe. Si. Si, pasobra bo mester por biba den konvivensia ku otro. Korekto. Anto bo mester por present'é den bo komunidat tambe. Anto esei ta un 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 parti hopi importante pa nos. I nos ta invitá e e hulandes europeo tambe pa sinta ku nos. I pena nan kere ku nan no bini ku smusha nos ta kome den papiamentu. Pasobra ku e schei tambe nan tin nos tin ku kite fo'i nan. Así danki. Di nada Norwin. Mañan nos ta tene un programa limpio mi a lubida di bisa mañan mi ta bai trapa ki topiko ku hende yama mi bisando ku ta masha karu den regata bo ta kumpra un bleki coca cola pa kuater dòler. Siendo ku diesdos bleki Coca Cola na un supermerkado konosí ta shete dòler 95. No ta klaro. Te mañan ku Dios Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.